Kai komu le ka au ki mai pa moi moi. O le au ko ko ai ka u no ko sa. Le vai na maranga vai o pa pa. La o pio ngal kai fogo. Lau sunga la uli ar maria koa. Ora kama o mari lenga. Le au a fio mai le sui kai kai. A vivio mai le ngofo a ko a ware vai nga fa fai dai le kar ko ngunga ya o le ala sai se o ka ko ma ko fa pe aku ya vivio mai ya so mai mali mai makala mai ao de pai ma wolung or vai nga fa fai pre fa ko ile ku sa mo wakat yo nga kulanga fa lupe ya mo nga au kele mala nga farol
le kumaro ni awa ko kala me mo ko ma pa ka kia pai pa mai ai le ka ko bunga o le talo o le ala kwa ku le pai na no pai ya ja ka ko mbodi la au le palapa ma banga so roi le ka ko kala ni ya wa ya so ma ka ko kisi o pai ma para na no parot ke mga ko leo a kau mai le lei no ka ko ka ya o e pe o le kana e fai le no ai bu ka ni o ka ko fe wa i mau so fo i e pe o le kana e fai le no ai bu le no ai ari o ka ko no mo fa kasi ni ka ya o e pe o le kana e fai le no ai bu sa ku tua awa mo fai fo mai langi le ro fo mai le lei o le bua e pei o upu e whai rei ngoa ipu o kupuola. Mga kua leo wa whio mai pa ia rau whai ngā duwe ngā rea kua. Ai kai ngā mea mawarunga o ka po Itumalo o ngei kai au. O le pa ia rawa rea wale whio ra ina kaurangi msa kuala. Kui sa wairu ma le ngā ngai olo ma le whale ama. Ma upu ia ki o e le uwema. O leo wa mapu mai whare maku le pai o lau whai ngā renga ko kofi a lea kua ngei kai au. E iai kar ko ngunga mauanuma. Wa pai a mamamalu le mea ngei. O le whesini ma fua i sea. A le su mai le pai o lau whai ngā renga ko kofi a lea kua. O lupe whanele a inga makapau. O kama whaasau le rangi. O feoi o le kala le lei o lupe no whaia fui fui. O so ka kou olo pungi makangi o so ka kou paolo i kau le rangi. A au whapea kukai au le ngei. Ua paia mamaki e kie e sualo. Ua kakau. Ma fua i sea. Ale ua kapu vai kasi ei paia o ka kou kumalo ngei kai au. O le pai ala marea wale a fio sa kuala. A fio ai le uso marea ilawa. A ua mamandu foi le malai fongo i wakia. E alala kai ai kui sa vailu marmofo e kua inga marmamandu ia kui sa vailu. A u whapea foi ua paia mama ke kia muri vai malarukoa. Sala le kakau. Lama olea fio mai kaurangi ma makua o sa kuala. Kisu sa maila. A fio mai usuari ma mafa. Alala kaya i koko maunga ma le mamanu le whare ama. E whapea foi i le pau ma ka whanga mangu. E a fio ai kuala ma kusangi ma le au pepe. E alala kaya i le mamanu i asa i auka. A o whapea ku foi mo ma ke kie ma mamanu loko nge ma makawai o ke a menge ia i mongi ma whamaongi ai se alanga le muoro kōrua o ia lawa le awa fui ma malama a fio e kusangi le whaika ao alala ka ia i mamanu ia la ke i whaika o paia whai ma mamanu vai ama ma oro wha ma vai ali e susu ai sua e a fio ai fa winga ma mapu e a fio ai usuari e a lana kai ai le mamalu ia na mai forvao au fa pea ku foi wa makie kie ma pa ia ma maualunga le malai o le koko lalonga ifi ma makauku sala le kakau. O maoka e afio ai le malu ma le mamea ma lo la fale nko ese. E afio ai usuari. Alala kai ai le mamalu ya salele ari. Mga koe le whangalo inga foise o kako piko ngu i ale sa o i kaung malala. Lango le susu ai pa i o lau whaingalo ben kofi ale akua le ngaka i leo a inga mka pau. Ma le mamalu i fale Upolu. O paia ia wakama ma ainga o ainga malako kama. Aingo kupu, aingo ngofo, aingo papa, ma aingo e, ma ainga ka whaiwha.
Le usonga mamalu ia ku mua mapule i ku au malakaua. Ai ngai le kai ma le vaa o fonki. A fai e o sau wha makalanga ma sau wha kalofa le wha kui mkama mungua keli. Sala kakau. Mafua isia. A lele wa poko mori li fukiafu e kasi a Samoa ngei kai au. Anga ufa pele kulonga lan wha kui o moku ma le maru le fale ma le au kasi ma le mapu kasi. O le kama wha sau sau a sua ma le vai whangua fō mai kulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le laungiu sa e lua ma upu li whale anga furu ma ku mua le moku. Kai ngange fo i kama mungua kele ma koko o le Faleaseela po le Faleaseela. Upu ia o Samoa e amaka mai saua po angalenga e pau aku i malekele po pule kuu. Nga ka oko ai ko finga o Samoa lele wa ka oko ai Samoa i onga ngu uao ma ngu mala malama. E aile kari ko ngunga. O pa ia ma mamalu ia. Lele wa savingi whapunga o mangu ailo ka kukai au ila so. A whaia e liliu le vai o singa i lea kalanga a koa ngei kai au. O lea susu waku le lauli ale mali e koa o le kai o le vaanga wha upufai o le wha kua i lea kua Samoa upukasi. O le paia lava lea au asa mtua mo sa mate koa. A ingo mamaenga. Lala kai e le kuua le Faleaseela. Lea fo e susu waku le. Nga kumu fa pe loku le so sa le moku a seki aso. O le a whai lotu. O le a tātou tāpua i le atua. O le a fionga le nei a le alii. E leo le fita fita. E leo le malosi. A o lo uanganga. Ua feta lai mai ai le alii o au. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua mama nae o le atua sili sili ese. E te tau i la o fio le vi inga o le wha manu ma le wha ne tanga. O le wha moe moe le nao le neita e ao. O mātou mua i awhi atu i la o fio. Ina o mātou mauti noa lo mātou mātitiva i la le ngā. A fio mai anei. Ma futa mai mātou, ia whāpai e ina lau whānau. Ina ia whai u le whā moe moe lau whānau i le manuia. Ma le vi inga sili i lau suafa. O no Iesu, wala tuai le tatalo. Amene. Tātou pese whātasi le vi inga o le atuai. I le pese le mātou e kāle sia se lau fās fulu ma le whā. Waso na oli oli nei lolo so ya Yesu wai
nai upo mai le tusipa ia o te whaitawina. O le evangelian tu sia luka o mta upo e valu. O le fui upo e luas fulu male lua, whaangata mai le fui upo e luas fulu male wha. O a fionga pa ia, alo tātou o tua. O maliwa e ia maona soo i le tasi aso i le vaa. O whetalai atu fo o ia, ia te i lātou. Tātou o ia i le tasi i tū vai. O na lātou tū vaa atu lea. Ua alu lo lātou vaa. Ai tō whā o ia. O na tō i fo leo lea whā i le vai. Ua o sofia lo lātou vaa. E mata a tupu le whaalawe lave. O na lātou o ane lea ua whawhangu i a te ia ua whapea mai. Lea li ie, lea li ie. O lea mātou whano. O na tūle o ia. Ua wawao i le matangi ma peau o le vai. O na mawai ai lea. Ua malu. Whamanuia mai lea tua. Ia nā fionga o whaitau i le neita e ao ma tātou whaalongolongo i ai. Tū mau i le atua lona vi inga. Eo o i le whaavavau. Lea li ie o le a mātou whano. O na tūle o ia. Ua vavao i le matangi ma peau o le vai. O na mawai ai lea. Ua malu. Mātou e Faleaseela i le mātou tusi whao ngā whai, mātou lotu o aso te itasi o fwile aso sā. E whai ngoa tusi o le tusi whaita waso. O le aso lale nei le tusi whaita waso le a mātou. O au mai ai le mawhau whaunga au tū whapea. O oe a lea. O oe a lea. That's who you are. Tasi le nei tala le tuspa ia o tātou ilo uma. O le malanga Yesu ma o na soo na folau i le vaa. Na tō ifo le a whā i le vai, whai mai o Sofia lo lātou vaa. E mata a tupu le whaalawe lave. Ua o ane le au soo ma whawhangu Yesu o tō whaa. O whai atu lea li ie. O le a mātou whano. O na tūlai leo lea li i ma wawao i le matangi ma peau o le vai. O na mawai ai lea. Ua malu. Lau fionga i le taitai o le vanga whaupuwhai. Pa pia foi sui ma malu. O e lango lango. Sa moa wa poto. A o le fesili e whaatupu manatu i le vāiang whaupuwhai e le fast. E te ioe ma e talia ina le mawhau whaunga au tū o le nei aso. Whai mai o oe alea. That's who you are. E mawhai ona e tu ulo tangata i tu tonu o le tusi whaitau. Ma e tau tino o oe alea. O lau fo launga i lau sā. Ma lau wha moe i e tau nuu manuia. O leo wha tau muava whaingata. O le malanga sa e a mata. Ma lo wha moe tuta i nuu mana ia. Talo whae. O lea ua whiane puapuanga. O Sofia lo sa. O whelafo ina lo sa i pe au langa vale whai a e ngoto unga. O le nā tura whaale tangata pe awhe te iai ma whaingata. E mauti noa e popole mātu atu vale. E le mau tonu. Wha pēnā umale mea na o iso o Yesu. Le na malanga me Yesu le va. Ina ua hawha tia la lātou fōlaunga. O le aoa onga tā ua.
E le I tau mawhai le au so I so lātou poto ma so lātou malosi. E uli ai le waa I tau nuu manuia I se lau ele o lata ane. Mana tua foi o le au so na wala awina Yesu e muli a te ia. E iai isi tangata e masani le ngata I fale. O la lātou lea matawhai oi o le whango ngota I le ao malpo. Fai mai le tala na tō ifo le wha, tasi le wha fitinga o aleanga. Whawhangu Yesu. O ia Yesu. A o le isi lea whi au tā ua I le tala sa whai tau I le neitaya. E pesi mai whaingata. O iai wha tasi le au soo mai Yesu. O le ali o Yesu o malanga wha tasi malana whanau. A o le ali I fo e tali le mana o le tangata. Leiti oa le pese maasani ai le whanau a o ngā sasawhai mai. A iai Yesu I lo wa. O te ata I lea wha. Ata I lea wha. A iai Yesu I lo wa o te ata I lea wha. Se ia o I lo u a inga. Lea ua wawao e lea li I le matangi ma pe au o le vai. O na malu ai lea. O na malu ai lea. Lau fionga le taitai, malu o sui. Vaeng whau whai, whātua tua I lea tua sa mou tasi. E te ioi, o oe a lea. O lo wata lea. That's who you are. E iai whainga tāmalu I tau I lau tau wholaunga. Taua o lea, langona e pei o na langona ina e le au soo, e le ai sou tau malosi. E le ai sou tau poto, e le ai sou tau mawhai. Ia whape ifo. O oe o le tangata whataua. O oe o le tangata e lea unga. O oe o le tangata vai. O oe o le tangata e lea atoa toa I le whātua tua. Tau tino e pei o le mōli mau o le perofeta o Sakaria na a mata I li tāpua inga I le neitai au. E leo le fita. E leo le malosi. A o le nganga o le atua e manui ai. Ma malu o le vaenga whai sa moa o poto ma e lango. Ia mana tua. O le wholaunga e le na o outou o malanga. Ia mautinoa o lo outou malanga whaatasi maleali. Vala au ia Yesu e ala I le tatalo. Whai mai luka. O na tūla I leo Yesu ma vavao I le matangi ma pe au o le vai. O na malu ai lea. Na ui a Yesu I le ala leo o outou sa vavali ai. Le ala o whaingata, le ala o puapua ngā, le ala o le matamataita o tangata. Na o oa ili sa tauro, matu ina ifo I le tuunga mau. Ae na malu mea uma I le alofa siri ese o le atua. Ina ua toi tū manu malolo na alo, o le whao la tanga mō tangata uma. Ifo ili si pese le ale matu e kālesia. Pe a whai e mawhai un tātou usu whaatasi a leo te a mata atu. A opo le pese o le tangi e le tangata, o le olenga le tangata I le atua, ina ua mamafa tūpua puanga. Yesu lea lo whamai, whamamalu ia te au. Oe o te mapua I luma lea. Aua e te tumamau, aua mi lea wha. Tautai mai ia o sao I le whai kata
fati o ea lea. Ua fati mai le ngalu ma le au. Waangi mai le wha. Aola wo lenga i le atua. Tautai mai i le masa whaingata. Ia fesoa soani mai. Au le tia i mai. Au wai te le lava. A ia fesoa soani mai le atua. I mea uma whaingata. Tātou ta talo. La ua fio o le atua silisili ese. O le ou le mana ma le malosi umalava. O le atua pule ao ao i lungana a toa malalo nei. O le tai au fou, ma le tai file mu mai o le soifua ma lo mato wola. O le moli mau le tama o le whamaoni o lo walofa. A wā mātou te mauti noa o fuafuanga le tangata. O le ano e tawhia, o le foe e whae i le tau. Pe a le se anoa lo mafuta mai mātou. Whawhitai le tama, ua whātau manuia mai. Ui mai ala whaingata i lunga ala tele vavave, ua tau nuu manuia mai ma ua wheiloa. O le vi inga lea i lo suafa, lo mātou o tua. Whawhitai le ola ma le mālosi. O le poto ma le māwhau le lei, whaatino ai a mātou fuafuanga uma. Mātou whawhitai le atua i le wha moe moe o le nei tai au. Ina se ia longo ma wha i loa. Wha moe moenga o mana tu natu iai. A wā le manuia le ngata o le nei Itumalo. A o si o mātou watu nuu atoa. Whawhitai le tamā o le awhi se atua o le ala. I fuafuanga ma wha moe moenga o lau whanau. Ala ese o lo walofa ma au wha manuianga mo i mātou i le tino nei ai maise o lo mātou wola whaleanga. I ia la ua fio le atua whawhitai lo walofa ma lo whamaoni. O ua fionga pa ia ua mātou whaitau ma whalongo i le nei tai au. Whawhitai le atua i lo whitalai mai. Mātou i oe whatasi o i mātou lava o tangata whatau waa. O i mātou lava o tangata e vai i le whātua. Ai mātou te mauti noa, mātou te mawhaia mea uma i le mana o lo wangang. Whawhitai lo wangang o lo mātou whesoaso anisili e whamalo sia i mātou i le whātua. Whasili pei mea uma e manatu i ai o le soifua pa i o ke liso lea lii ma lo mātou whaora. Na ui ai whainga tā ma puapuanga. Ai na malu mea uma ma whaola ina le whanau tangata. Ina o toi so i fua manu ma lo mātou ali. Whawhitai le atua vi ia lo suafa, whamanu ina lo suafa e whaavavau. O le talo, li lingi mai au whamanu ianga i lunga o le nei mawhitang. Ai mai se, le vaenga whauwhai, le whātua i le atua sa mō o tasi. Maua le loto te tele ma le onu sai, maua le loto fia. Ma ia mana tu ifo, e lea unga le tangata le tamaa. Ai whaonga ina le whatau waa, ma le lea atoa. Whai mau mea whai ngā luenga e tau tua i loa tunuu. Mātou te talo, lava singa ma fuafuanga o le nei aso, ai mai se foi o le nei vai aso o Savalia, i lau vaenga whaupuwhai. O le tatalo le tamai, whapaolo o aoanga le lei. Whamanuia i le nei Itumalo, manuia i lātou o tāpuai. Ai mai se foi, o i lātou o tāpua i mai a inga, mātunu e mamao. Mātou wāla au le tamā. Mātou te mawhaia mea uma, i lo mafuta mai mātou. E te sila fia lo mātou le atoa toa. E te sila fia lo mātou vai i le vai pa ia malau fio. O mātou se maang sala le tamā. O mātou o lenga lava, ma le loto wha maula. Awa le tamai, se sila alofa mai ma wha pale mai lo alofa tūnoa. Ia wha mangalo i mātou i le toto pa ia o ke riso, le alii ma lo mātou whaola. O mātou te talo ia le tamā. Awa e sila fia mo onga le oa, ma te talo le oa i o mātou loto.
ua ofo atu whaafafonga mai whaia lo fina ngalo pa ia. Awa lava ma o mātou manatu. O le tatalo wala i le suafa pa ia o Yesu Keriso, le alii malo mātou whaola e tōtasi. Amen. Ia, e ape ato e tu whātasi o ao, ma ave tātou patipati ki sia mo le atua nei tai au. Mo le atu le nganga whaatai tele i lausunga taitai o sauringa nei tai au. E ei le tali tonunga le sunga le taitai ma le tātou ainga nei. Ua longo i tino matangi le lei le nei tai au e ala i le upu fola fola le atua. Tā lo sia o sea nganga fo ina lo tātou i Itumalo nei tai au. Ina ua tātou whaalongo le upu ale atua. E ei le upu ale atua na whai perfecta o Isaia. Whai mai whaapei o na tō ifo le ua mariki ona mai le langi mwhaasu e le ele. E le tō e fo i atu le mena sau ai. Whai mai leo le atua e whaapei nā la upu e alu atu i lo ngutu. E le fo i fua la upu e manuia le mea awina iai, e whaia fo i le mea o te loto iai. E iai le taito nunga nei tai au, lau sunga le whaafengainga. E le fo i fua le upu le atua le tai au nei. O leo wa awina mai le upu le atua tātou te manuia ai, a uano tātou whaamoimoe nei tai au, na whaapelo se whaamatalanga. Lau sunga le taitai o le sauninga o leo wa tapena ina le sunga le taitai o le tātou ainga nei, se mea lofa whātau waa mo lau sunga. E ei le tautonunga e tau le tongia le tonga luenga whain. Ai maali e fo i upo Yesu na whain. Wha mai Yesu, o se na te awe se mea lofa e o e se ipu vai o na le upu soo. E le pa ufua so na taui. Te manatu fo il tai au nei se la ngona nai sunga le taitai man nei ainga. Mātou te fia whai mea lofa i lau sunga le taitai, a mai se le pa ia lau whai ngā ruenga. Mātou te manuia ai, lau sunga taitai, o lau te utusi le afe tā la. O le sunga le whawhengainga i Aso Lulu, o lau te utusi lea, lua se lau tā la. O le sunga le whawhiau i Afreti, o lau te utusi le lua se lau tā la. Lau sunga le whawhiau i Cornelio, lua se lau tā la. O le mea lofa le sui whaolioli le fionga ia toi lupe, mo le taitai o le sauninga, e toru se lau tā la. Ua taulimaina foi e le fitalenga ia ape, le mea lofa mo le sunga le taitai o le sauninga, e toru se lau tā la. Saunia fo le fionga ia nampu tei fui maono le mea lofa mo le taitai o le sauninga, toru se lau tā la. O le mea lofa sala Paulo po au le tau tala atu, mo le whaiwhi awa le mātou nuu le sunga i Aso Lulu, e lua se lau tā la. O le sui whaorioli a taituabi, wata pena ina le mea lofa ma le sunga i le whaawhiangainga i a Cornelio e lua se lau tā la. O le whaiwhiaua le worship center, le whionga i a tuala po le sunga le whaawhiangainga i a tuala. O le awa whai mea lofa le sunga le taitai la uli al mani e toa e toru se lau tā la. O le mea lofa wa tāpena ina le sunga le sui whaalioli a asiata tafu. Mo le taitai o le sauninga, ma lona a inga atoa i taunga manono. E lua se lau tā la. Ia, au te manatu nei tai au e le toi Faleaseela sau whaamatalanga.
whaafitai le atua o leo wa tātou whaamua mea I matau tusa, ma tātou mua ispili le alofa o le atua. A iei le tātou nunga le avanoa nei, la atu ina atu le tātou Itumalo, pe iei fo se tau mai tau watu o lele I le tau avata pena nei tai au, ia na tau e watu eile o se whamatalanga ma le anganga whaaloalo. Ko whamalo malele. Whamalo saungoa. Lawa fionga sala. Ia le kari kongunga. Ia. Sakwala. Lea ua maea o ngai pai urupangua re kai ao mareaso. Wale ai foi se vai pangoa ele yo o ku yai la pasuanga. Awari mbali lenga ngai kai ao. Yai leo le kari kongunga. Ya. Ile ko kai ku ma auso ma ko leo. O leo wa mo fale ya saku ya ma. Ya ayu pinga ngalo awali sawa ko pai ya mawunga lea. La vivio kapau mainga. Sakwala marela ko kama. Ai le mawalunga le kaulangi man makua. Sakwala. Se fa fonga mam lama. Awan go fa ko le. Ko sa vai lu manga yolo. Mane mamalu li fale anga. Fa fikai le kangoa. Fa fikai le malele. Ole foi wae. Whaka mamua maua e kokore. Le maku pala aware kai o le sauginga. E ala le wheau kau mori le ngei kai au. Whapea le ro mako loko. Ka kuaranga. Aro kula iaku e whai mafufonga kau mori a wā ainga ia. Ka pau. Awale fio makua sa kuala. A fio kaulangi. Ya. Nga olo male ko. Male. Pa ia mawalunga wale kumalo. Whapele sa mako kala. Le pa ia mawalunga wale fio mai ala wa fionga re kai fongo. La wa fionga re la uli re maria koa. A fio mai le sui kai fongo. A fio mai le lau re vaenga pa fai. A fio mai la wa fionga re sui kai. Le paia mawalunga. O e o filifilia masisi o la kolima. Ma fa pe ifo le akau vai la lo re fu o re vaenga pa fai. O le fa ko kua ile kua sa mo wakasi. Ya ile o le kar kogunga. Ya. Ma ko ke fa marurua. Olha cá com o leva cau que o ar cá com Faleaseela painga caiao leva cari numa fale ai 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 mais ser go foi co o le kumalo ai ramo moliaku se ava a wa se ava fa cari a se ava fa ava oso a ware paia mawalunga or fainga malang kai ai farot Ava. Pakai le masoma ko leo. Ya. Fuanga ma fa mo ngore so. Ya. Au wali kia mai ma fuka mai le ko i longa nga. Ma le nga fa lo. Alor kalai ku savelu. Alua yo ngole. Fio ngai le sui fa olioli. Lenga ko savelu masinga lupe makes ole o so ngi singia le fakasa manga kule o fiu ole a fa le ku fo nga rueng so kau au le fe au kara le le ngi ka ya u po le pese le fakasa fa mai le me uma wa yesu a fakasi mai o filmu wa so ngo le ngi lo loko ya yesu o ya fa ola ya kau ola le pese fo fa mai le kara le fa salamu lo nga ngai e fa mungu aku ya yoma
Mea ko foi kong ya kau e fama ngu longa sofa pa ia. Lo nga nga e fama ngu aku ya yo ma au foi nge ngalo se me kasi yo me alo. O leo wa ka ko o fanga poko poko. Sualo ma wa kienge. Awa wa pa ia le kai au wa pa ia le o le aso. Wa pa ia lunga wa pa ia lo wa pa ia fale. Wa pa ia fo pa ia upu ya fala yo. Wale ai se fa sa pilima, wale ai se pisa, wale ai se sipa, awa wali kia mo ko faiva. Wanga kari ya foi le nga kai fale. Awa le wa ma kamalu ainga sa kangalo langi. Ai ma kaia ainga sa sumangi. Ai leo le mangaku, ma ke kau kala ma le fai keke. Awa le wa malu maungu le fungakia. Mga kua leo lo loko. Na maoka le kui mangua fai mai a roa kore kenge o singa le saele. Rasia le pai mo mua fa pea ngau pukulau. Sa vali aku o ngalasia leo le pai lo ngolua fa pea ngau pukulau. Ngalua se ia pai le pai valu. O ko kuli leo le kenge fa pea ngau pukulau. La wafionga le kui mangua. Kulau lo maoka e pai valu. Kulau. Kulau mau kai fia, kulau lau e fia. Kulau malai kawabe. Kulau malai o koko. Kulau vayanga, vayipu, maolo faa. Kafanga mangu. Makavai, maloko nge. Alokoa mamulvai. Lea opo, makiki kongoa. Sualo mavakiang he. Paia le kumalo. Uale fio ainga sa kuala malalaku kama. Fio kaulangi mana makua. Malu mayo e nga ngayolo malongi ku. Lau fikalenga ku sawa ilu. Le Faleaga. Upolu e whae meisi o kangaka o le vavau. Liua le vai singa whakulua le aku le fionga le keke fonga le sunga le laule le male toa. Fionga le fonga whikalai le sunga le pali. Sui kai ma le sui kai fonga. Kua au ma fumalu. Sui whaolioli a wari sa folau. O le wha totua i le tua sa mo o tas. Paia ua kama maolako wainga malako kama. Le usonga ku mua mapule. Kua u malaka wainga le kai ma le vao fonki. Inga le wha se fulu ma le moku sa. Tama makua ma le wha suanga wha kui ma koko. Upu ya sua ma le vai whangua fo mai kurangi. Kua u malaka ua. Sa ole ma le lau ki sa e lua. A fio ngai mapu. Fio lau ngā makasi whakoi mkoko. Kamol mango kele. Paia ngā leo a kiki kongoe le kupua ma le lao ai ngai. Le paia le foe e mapu le koe pēr whikarenga le whale mangongo. Whaki mangaro le ava ngai sale murianga. E sei o liliwangi. E whainga kā le whaaloalo mawalunga. Le lunga wasi i leo i o lumanga. O le ava whai mai a si e kale longa ngafa. O le ava whai mai e mamala. E mamanga. O le ava whai mai ngā lofi ai le kanga loa ma pava. Po ilua ai le akali o pava. Onga o le leo sikai ma le anga. Ainga koe sa le ava koe so lua le kama. O le ava whai mai. Ako koe le lokua e whaifo le rangi kua lua. O le ava whai mai ngā koe whanganga finga e whaifo le rangi kua iwa. O le ava whai mai ngā koe le koafa e whaifo le moanga. Ava whai mai ngā whala lai pai. Ai sili fau. O maoka malawa. Ava e le soonga sukia, e le soonga kala. Se ia vā ngā ua whakarolo hai pule makumua. E malu ai le ngā luenga ma le whiau o le kua. Sila lofi, sila lea. Sila anga kongu mai la o fionga le keki fongo. Tau kala le maurunga leo, ava o le alika eo, ava o le uswhalo alo. Ava o le amanga i o le kako ofisanga inga i ngai kai au. Le mawhainga kwhai kau, le mawhai kaulia, whaaloalo maurunga. Se furulu pesinga, se furulu lakasi, se furulu makimaki mai vasa, lua se furulu awa kungase o umaonga, ango whala. Tea whai eri pule fiu au walava makoe le whasoa. Ao le ianga i hakul whasoa fiu whafkai le usunga le, whiangainga mo le upu folfola.
Lefaga ma Faleaseela o oe alea. Se kula I folau fionga masinga muailu. E masinga lupi. Lefaga ma Faleaseela o oe alea. God is good. All the time. Ja, zo is het. O le anga ka wave ai mua mere lang. Wa o faao I fa penga kuso al malenga madiko va impo. Ava le rep. Wa la fionga kai o sangi. Ia ava le rep por sunga les fa fenga. Ai ma vai for ka ko iri ki o mone. Ava le rep por les sunga fa fenga. Ava leo lei polisi fa fengainga e mangui ai kako asinga ka kuanga ai koi ku mai ia ka ia fer vai viau ava leo lei polisi fa fengainga fa ilo mai ape ao le makwai ia o isi ia fai o pule au fai o Faleaseela. Ia o kako Itumalo. Ia. Ra vale o ripo wa le fa fiu mai. Ali kaya o melo Faleaseela. Ra vale o ripo wa le fiu ngali. Kai fongo le. Ai nga fa ko le ko sa mo kas. Ava le rei po wala fio al fon kalai mo. Ava le rei po wala fio al suke kai, ai sa mi ko ngai. Ava le rei po wala fio al suke ki fon al fio kalup. Ava le rei po wala kamal ka ko Itumalo o e alea. Na fukale ku savru. Ia. Eu vou kinga o do missionale. A missionale foi ile ale. Ai ngor fa ko ile ko sa mo kasi engafa marki unga o loa e uya ka usu en loa la wa fionga mo pola avale le ipo le fionga. Ava lo ko o le afai ma va oso fai nga malanga pa kai fa ko fala ia fa kai mo Wa malo fe kala ia vai lau kala inga fiu. Na ko fa le mkuari. Ole sui fa o le Itumalo sanganga farfa o ia pa lau li farfa. Ave spat fia nei taiao. Pamalo fe kalai lau ko fa ko maunga Aso Lulu. Moli aku langanga fa kai kele ngai kai au awale avale. Kan kongu fo ele seru aku e masangi au panga fa kupu o e ki kausia kupu ma ainga mkapa. Moli aku langanga fa kai kele le ka ko Itumalo e kusa ma ava fa lalo ngai kai au fa pele. Ia le lima se lau leo ka penga inga sunga kai or ka ko ainga maringa ainga ya wale ava Faleaseela or ka ko Itumalo ai kan ko ngunga ngai ka o la pungia la ba pus fam kalanga manga ku foi wale banga fia fa fonga sia nga va ka or ka ko ainga ngai no fa pele ya la ku nga ku ngai ya vangoa malanga Faleaseela le sunga kai le la uli al mari ko e sumai nga ke fofola inga ka ko nga va ka ngai ka ao o ka kou la balea ave sa pati fia nei taiao okay.
James. O te whātalo whātu I le paia mawalunga o le tātou Itumalo o tātou wauwhanga poto I le nei tai au manuia. Tā awhi whoi o lea wa uma na whawhola le whala. Ia masi I le matala langa ia mo tātou laulua whisir whai I tū maanga masani e maluai sa moa mo na upu. Ia, le whai o mai au na pai uru whanua le tai au ma le aso. A wā le tātou upu whola, ia sa tātou tā pā aitu lia le tā I le atua malona whina ngalo. Ia, e mai al file mua le li e vaisau sawina I le tātou tai au ma le aso. Aia foi na whetela I atu le whafonga o le nei vaianga whai, tali whai tau sa I tua vai luu. Ia tātou ave le yuta. Manatu o leo o whetau I whola ia o le tātou tū le maleanga e le mawhaina tua. Whaiva o pule o whaiva o whaalalo. Sa moa o lona whatu lana tū maleanga ma le wāwhea lo loa. E le mawhai voina tu ua o na whaalangilanginga mo na mamalu. Leanga o le tātou leanga sa tātou whiola mai ai. E whaalo ina pele nganga whaafitai lau sunga le teitai o le sauninga. Lau sunga le whawhenga inga taulangi, I a ewa a mitai ona o le whamanatu. O upua nei mai le amatanga o le savalinga o le ainga o le whatuatua I le atua sa mo o tasi. Le fo ua mātou tu e whaalongo I ai le tai au le nei. Ele o le fita, ele o le malosi, au le anganga o le atua. O le mau whaavae le nā mai le amatanga ina ua lalango, paelango, sa o mātou umma na e o le ata pena le whainga malo fau. O le ale ingoa le vaianga whao whai. O whea o le anga iai, o whea la na manu lauti. O le ale me whai, o whea ve ilwha muamua. Tasi leo le whaafitinga o aleanga. Tu sa o al tātou waa I le tua. Lala lea le tātou Itumalo na whaingoa ai le tātou ainga, whātua tua I le tua Samoa. Ia I lava seisi tō manga, po seisi lava ala fua, na manatu. Na o le tua e te tau o na tātou whamuamua ma whātua tua lo iai. Ai sea, e le whaingo whier sa balinga leo mātou tele tonu le ata pena iai. Whaas furtau sanga o le whainga malo le tulai. A o lea whatua a whau le pepe whau. O le ainga o le whaas la tau te lui ina le whainga malo. Mafua ile anganga, e leo le fita, e leo le malosi, o le anganga o le atua. Nā laina maua le ingoa. Whātua tua I le atua Samoa. O le upu tasi, to e whaapi I muli ai. Ai sea, wa mata na vā le whonga waa I le tunu. Mal mafuanga le nā laina tutupu me umma, na usa vali ese ma le pāle mene, na usa vali ese ma tūlanga tofi. Na mātou tutu whaatasi manisi ona o mātou vai, wa leto e o ngā tasi le futia ma le umele. Wa si I upu matala, o sopo utu le ngangana, wa le mawhau upu matala I le atunu. Wa mata o na ave whaife au le whamsinonga. Whaapipi ilo iei ma le mea muli. Ia tasi Samoa. Tātou toe apa ma tātou toe whamau popo. Whātua tua I le atua ua tasi. E ui le vevesi o le nā taimi e le o tasi le atunu. A le wha moenga e tasi Samoa lumanai. O le whātua muanga le nā o le fōlaunga o le alu ngei le ainga.
o le whaatuatua i le atua Samoa ina ia tasi le atunu. O lea lava lae e alu ale fo launga le teimi nei, pe un sao noa le sunga le teitai o le sao ninga. E tātou te fo lau pe ma whawhita uli malu i tau. Aea, o lea iai Iesu tātou ba. E lea i se mea tātou te popole ai, na te taitai i tātou le vau mua, tātou te tā oto ai. Mana leo i tātou le vanu o le ato le oti, e pui pea le atua le tātou malanga. Aisea, ole whaavae papa le nao le tātou watunu. Whaavae i le atua Samoa. Taima lau fola lau sunga le teitai o le Sauninga. Le whai fo ina ngalo le anganga whaaftai. Ina ua mātou savalia le tātou Itumalo i le urua i taimi. Whangam Faleaseela. O le tātou Itumalo le Itumalo whaavae masuri moni o le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Aisea, o tau na whaatu wina le tātou vaenga whaufai. O le tātou Itumalo na iai lau tau to mai le amatanga, masina lupe lea. Tau tau whiri mautusi a ao iai o le sao lea. O le whanga ma Faleaseela i le tātou whainga malo fau o le whatua umanei. O longa ringa o le tae aole nei. E le to e tau fofola se whala pesi i se matala langa o le tātou a inga le nei. O tau o suri whaavae, suri moni o le swafa, whātua tua i le atua Samoa o tasi. Ai le mawhai lava na ngalo le tamā whawhengainga taulangi i a lauama mai lieta. Tā tātou mafuta le tātou Roadshow ina ua mātou wafe mai. Se i whesilingia le tō whā le whangam Faleaseela i le tātou waa le alasi. Le mei mea le tala le tō ina le mawhai na ngalo i a teau. La auli. Awal tu e whamino i e te lea. Tutu malie waui le ma. Waui le ma i le malo. Wauma. Tā pena fie le whainga malo fau. Tutu malie le waku malua kua ia. Te tae au le nei. Ia leu kako alua kua lela kako woa ia. Nen whaina ngalo. Tātou tamā. Ya la wamba martina ya lieta. Elieta e mese te akia te au taimi uma, ma aso uma, e vatur fe aufa malosi, ma le ufa manatu. I le mwhaina ngalo o tato matua whale nganga. Taimi fo i o tuvai. Ia ma whaile ngā lue ngā le tuata lai mo le tato Itumalo, whaftai mo la taimi. Le pai whaina ngalo le tato tamā. To ina whatonu ya no meneta. Si manu. Taimi uma lava, au te saua e whairurua i se lenga, a o ministau whātoanga e maila na whātaima le whamanatu. Taimi uma, e peo ni ufi e tutupu le tino, tinalo te vai ia aua na matua to e whaamalosi me pau kasau koe palaka loko mawawau. Maua lesi malosi whaafawina. Tu maanga ia ele mawhaina ngalo. Au le me siri marta ua le tae aone. O leo mato mai i le ekalesia o lo tausia masina lupe. Yeah. O leo mato mai tonu mea o lo pa ia i le sunga i le lia o so sohani le tato ekalesia nei. O masina lupe. O se tasi o ao tamatau o le tato vanga whai o lona to finga. O le fofonga o ali. O ia, na te wala aua uma whanotanga o mea uma e tutupu, o a uma mea ale vaenga whaufai, o lona tiu te lea. E vaai, tiu tilo, whaatonu, vaai, savali, launga. Na e tau tsi fia na e tau avel tātou tūlanga sa iai, mātou tā milusanga ia, savai atoa.
Ona ia whai walo filima. A ua matou leto e whalawe lawe iai. Ona leo matou lo, no fo tausi le Faleaseela. Io e. O le mea lea ia leo matou o mai. Ia. Lau sunga le whawhenga tau langi. A ele maa lolo le paalota maa lua loa. Le whangam Faleaseela, whaafitai lo tau tāpua iatu. Whaafitai le tu iatu o le muli papanga a o alo, masina lupe, ma le tātou ainga, o le whaatua tua i le tua sa mau atasi le tātou nofo inga lea wa uma whapenei. Whaafitai lo tau tua malo, whaafitai lo tau tua tamali, whaafitai lo tau tua tunu, whaafitai lo tau tua e Faleaseela. E o I lava ina whaai u whapenei le tātou nofo inga. Ai tātou te teletonu, e ese a tātou fuafuanga. Ai ai le fuafuanga le tua mo tātou. E ese o tātou manatu malangona e whaafolinga o se mea lelelei. A o le finangalo ma le tāpenanga le tua. E whanau wai me sina mo le ainga o le whaatuatua I le tua sa mautasi. E le tau whai atu le tūlanga o le tātou whai ngā malo, na manuia. A mai e le whaatuatuanga sa moa, e umanei whai unga le tau sanga lente nei, tolu se fulu ma le lima sui. Mai le lua se fulu ma le lima na amata ai. Ai sea, na wha manuia le atua le tātou malanga. Na wha manuia fo I sa moa le tātou whai ngā malo. Peitai, ia tātou te momoe a mamanu, ia e sau malaya tia. O le ale mea ua tupu le whai ngā malo, Samoa, mātou wha malulu atu. Aso atu vai malu I puenga ua mātou mau ese le ala. Ona o ao, whinaunga I le mea sili. Whinaunga I le mea moni, whinaunga le sa ilinga o le amea tonu. Whinaunga ina ia whaatau nuu me uman, fola ia Samoa. La leo le mātou whese sia. Sa ili le amea tonu. O loo tāpua I le tunu. O mea ian tātou mai whai tātou tele o mai fiufi ni ang sala nisi. Na tātou o mai sa ili le amea tonu ma whai ina ia manuia Samoa. E lewo tau tisi mai. Lewa fia mai le fionga le fonga whetalai o le mao te whono ia pari. Fia mai le fionga le sui fonga whetalai. Fia mai le fionga le sui teitai. Ia leota, laki sio. Leota se tui fo I lunga wha mole. O le sui teitai na, le fionga ia leota laki sio. Lewa fia mai le fionga sui te whono ia toi lupe ansemo. Toi lupe se tuipo. Ia lewa fia mai le te mai tai te ualoa. Muripola se tu la ifo. O le sa avea ma minista o tupe o le tātou whainga malo. Muli ane avea ma minista o le miliona o le tātou whainga malo. Ma le paia, ma le mamalu mawalunga leo a fionga I whaipule to luas furu. E tutu le rai fo lunga tātou whaipule e I wha malmole to luas furu tātou no foinga. Ia. Hashtag. O la tau nei le whangam Faleaseela nganta toi le ainga. Pātasi ai, ia malepa, ia mamalu lea. Tolu se fulu ma le tasi tu malo ua toe sui uma mai. E a toa ai le tātou lima tu tasi tu malo. Mai le ai te tu malo e le iso na sui. Tofu a le sui.
male Itumalo. Leo ta pena mai a walfa mo o le tatu ainga. Wa afa tasi lo la to fina ngalo ma fai mai lauli. A fai wa sa tia le tatu malanga. Ia ono sa i mai loa o e sa avea ma sui te tai. Sui te tai fono e te saulo e tai tai le tatu vanga fai. Le tatu Itumalo o au nei o lo fatu le falo alo. Ko le upule nei a inga sa te pua ma inga sa mali e toa e te au. La uli, alu e whaile me siri mo Samoa, a ie mana tua. Aua nei e tau tua fia matai. Kato nunga nan whai mai e te au, lua whelusu tasi. Ina o mato wo atu i o, ma mato uso uma ia na mato wai whatasi. Ia mali mato taitai il sau whapito. Na malele a iatu pua mali e toa lauli, a vela ufa lolo ia fia mei. Wala sa utala e whai atu. Le i se leo, nano ina le sa uel whato nunga o lau sa valinga mo tia whau. O lo Itumalo pele i a te au, a inga sa te pua, a inga sa mali e toa, a inga o mawainga. O le a la e whai te mine nei. Au le nganga ma le wha moe moe. Tātou Itumalo, i outou si la fia le mamalu leo o mai. Ai sea, ua ngase le tātou whai ngā malo o no porkiki. Nā tau si fia. E lua se furu le i nei le tātou whai ngā malo, whātua tua, i le tua sa mautasi. Se furu lima le si vaenga la uo, se furu valu le si vaenga, o aile nu mela tele. O le nei a tātou nu mela tele. Alan me leo tau sisilai. O tātou leo i a mionga wha te mo kalasi o nu mela furisi o nu mela na tau whātu o le malo. Whapula pula wha pe nasa moa. Langa lela a matana toso le me se whai me sao. Ai avel me sao e whai me se. Mato mana tua ilea, ia la lea o ngā e pisa i tia whau, e le whai i tia whau le tonu o le tunu umore rumanai. Siri Lord fo i a Samoa. E ei tai au nei. Whangamwhal se la leo mātou toi o mai. Leo mātou toi o mai. Tātou whiloa. O la leisi fina ngalo ma leisi la sanga. Langa e leo toi lilo i la lol me leo tupu i la tunu. Toi lua tau sanga no fo inga leo whasele mutu. Wa le maua se tasi tia whau. Aisea, wa whina u vale isi. Fiu nau wha por kiki isi. Ai wha o ngā isi lo lato malo si tau ave i pele malo. Kua mātou manatu ai, tātou Itumalo, tātou toi fo ilo il whangam Faleaseela. La le stonu la toi whai. Lea ua mātou toi o mai ai, tātou Itumalo, o le aunga le nā, o le taiao, ma le aso le nei. A mai lau tau tau whā, a mai lau tau whau tau tanga ho, a mai lau tau whina ngalo, po la lesi kako mela, kako goe ka penga i whai. Ia ua umana whamanuia lau whengalo enga. Umana mo moli mai le wheau, aua tau te popole o lo to whā Iesu tātou wā. O lalo e sa ili ai malo. Ma le lava tātou te wholau, i puapua ngā ma whaingata. E utu alo i mata i teimi uma. Te ala mai le tae o sa ve watu le telefoni o lesi fo i tao laua matana. Fua mai. Mala mai fo le tae o e vai atu o lesi pelu lai wha atau ma ai mai. Ai ha, taurula i le tua. Taurula i le tua le patu. E ise mea tātou te popole ai. Umana whai o tātou matua. Ua toe tū Iesu wa uma. Feo le lalo langi wa whai a ina le ti Apollo po o a na tū maanga. He's defeated. He's already defeated. Iesu leo tātou manu malo. Tātou sisi pe leo le fu o saltonga mo tātou.
Ai le yo sa upu le tātou wana vatau. E iai le whaawelawe mātou ia le tupu i teimi nei na woto si fia. Whaama i pona iwi le ua sabari le 5 alom whanau ma liu. E le te tau o na tātou whatamala le melea. A mata mai le to afe, le u tolu afe, ua tolu afe, le ua ono afe le tae aore nei i la tau ua afia i le tanki fiva. O lona winga o le tātou Itumalo e te tauna whaile ngā luenga pui puia nei. Ina ia uane i aise whaalawe tupu. O mato manatu ai. O i tonu ane mea nā laina whātātia la fua al tātou vaenga whau whai. Taimi e tupu e le whaalawe whai loa. O le taimi e tupu e le whaalawe ma mala whaala nā tūla whai loa ngā luenga la vea. Ina ia whai le mere nei awane o tātou tue whātel tali pe o marisoi fua malolo ina. Tue whai ngā luenga la vea e tue tau whangan whananamu ma whai ngā luenga. O lewa i auto wa ao le tātou whono whawai. O le auto wa ao le whaatonunga o le puna mamalu a li i whai pule. O le ane me tauna whai. Wha mamata whawhale. Wha mamatu langa o meo lo to ai le vai ma le namu. Tātou ta pena le tūlanga, le soifua malolo ina i ta pena, wa i ta inamu, wa i whanganamu, wa i whaasungamu, wa ai mea umana. Mo le puipuia, o le a mata atu nei, se i o le lumanai. Tātou te leto e fia o i le taimi, o le misela. Na whano ai le se lau mon tupu alom whanau o le tunu. Ai sea, whatamala. Ai sea, watui se tamaiti. Fe tina e aveta mai te tutui. Lal meno e tātou. Whawhita uli lea. Nono winga, o le taimire nei, o le tātou tutu whaatasi e whaile la vea i mo le Itumalo. O i tonua na whaatatia le tātou wa la fua le tātou poloketi miliona. O i e a mataile ngā luenga la vea i so se taimi. Po le a wha, po mu, po afi, po wha mai, o le taimire nei. Lau fionga le rifai pule masina lupe. Ia o tātou lefe i loa i lava. Mātou manatu ai e siri wha mamalama munimuri ati ati. Oel ngai ngoinga le ufai. Tātou umanei o Itumalo le tātou te tau o vea tai tei whono. O tātou Itumalo o mato au tasi. E wha ngā uma se vae ngā tupe o le tātou whono wha vai. E wha tau ai vai la au ma mea uma ma tā inamu, wha asunamu ma spray. E protecta le tātou Itumalo. Pui ai o tātou Itumalo. Wae paulo le awala vave. Mātou umanei o Itumalo e tō luas furu le toi le tātou vanga whau whai. Umana mātou taranoa. Wha avasenga le tai lua por tai tolu afe. Fua le la po o le Itumalo e wha atau mai me nei a wale puinga o le namu. Ina ia, tasi ale taimi e spray u mai le whangam Faleaseela. Tasi le taimi e tō whawha i tai namu. Turi namu, ma me uma. Whaatino le tātou whamoe moe. Au mato le whaatali masina lupe, leo mato mai ma vaenga o loa a mata i lau tau whamoe moe. O leo mato mai, e te kala mese spray lea, someone get a spray. O leo mato mai, o le me pito i siri a lea na vave. Na wau tau sirfia. Tofu le a inga malana whana aia e le mo moe ta maiti le fiafi. Ina ia vave la pui whanau. Iuma, na fio maire le fionga rifo mai o sui whaoriori a ana no mele lua. E wha matala le tū ngā o le wha mai. Awana i whata malase si o tātou. Ina i o tau si le fia. E siri le puia. Na e lo tonga fitia. E lima se lau mon tupu spray o mato mai mato masina lope. Tofu la inga mar spray. Ono se lau mon tupu ia wha sunamu. Ia mata inamu. Tātou tu e fo i vai tau o ta inamu. Kako ka ingamu voe kasir ka ingamu ka i ruas furu ofi e kong. O moe wha kasi a iau ngā riko whai kongu ka ingamu kasi. Le soi fuanga le na tātou whiola mai ai. Soi fuanga wha kerisiana, soi fuanga mama. Al taimi nei wo ale ngā ria ngā o la ua. Masina lupe,
e whātumu mai o el tupel vanga whau whaile waru. Tātou mai tō lua skulu, le mo whai atu, le wā mata mea tātou vanga whau whai ono le tū ngā o le wha mai. E tauna tātou ngā ioi wawe lo iai. O le mōtini lea, e le se mea whau nai tō te sirfia uma, a wau te e me le mōtini, o lo tu si le inoa, fast. Tō si sira mai, fast. Ai toi mumu fo lo nanan. O rona winga le tātou Itumalo, wa le vana fuafua e le atua, e wha ingon mōtini le ia fast. E whaingo fia, vai, nana e whatafa e pito. E leo se spray au. O se spray wha manongi. Mātua whai tete i ta maiti. E te ua nofo sta matiti ma tau mawha whapese me ain me lea. Tau te tali e, ai umane tiri sta matiti whale mai ua o ngāri whangu spray lea. Iang whape mai whoda kui lea, e o la auldi a mana. O la tia mai sunga le lifo mai, a mai tato pot patele mo ai ono. E whatala whātu le malo sa Itumalo. E moli at fol whaptai I le tatu teitai whono o le vaenga whai. Ona o le maigal nei teimi tāua e mawhai o na tātu talano ai I le wha mai lewa pisi tono le tātu o tunu. E mo ia lau whai whasisilanga sui fo maloroina ia ma le palemia vaenga umalana. Ai o le reach o le whaunga platform nei e hafe mafe nata lai mai mo mai. E le maua e lesi vaenga le whasalonga le laku I le platform le nei. E au umai tu umo Samoa ma le langi atoa. O naua sauno atu le taitai whono a mewa over ma le 5 afe. A whea se me sao e lopo se furu pe suli ma afe e wa fia. Ona to tele o tātou e mamai, maua le fiwa, inu le pandrol, mamai foi lea ai no fal fale. Lo nuinga la e tele I oku le fal mai. E lo countinga la o I whainu mela ia soi fo maroloina. Lo winga o te le wha mai. A tātou le whai se whainga fau, ma se whainga wha wawe pe o iei le mele o iei nei. Lo winga e to o tele nista mei te toi mali liu lesi moai aso po lesi masina. O mela le tau heng tātou wha mole tātou Itumalo ia whai se whainga wawe e tama whai enge wha atama ia le mea lai wha whanwhana wai namu. Wha mā tātou si o manga tala whale, tua whale, lo te lele tingi whangu, tingi apa, I popopo, o lo lepa I le vai. O mea umanga e tau ngā tae umala pisina, o isi la pisina, lai lalo vau. La e ngā ngāhai nā, tau whailanga wha mamā fo I male vau la tau ia. Ia malesi mea, o whala te o whale fo ia, o lai e tonu nānamu ia whongi le vai, lepa I nā le vai. A whai tō te mana o ave ese, wha mole la, siaki la, ma whai se tonga fiti fo ia, tau whai aunga lepa le vai tono whala nā. Ia, ma le me tā ua lava, o le afo ia awan I uinga seisi e namu. Ia nā la wa watu ta I namu, whate ta ingo ta I namu I awaine I uinga o tō namu le pō, wa tele o tātou whale e ta lai. Whainga ni screen wire whale I le lei. Ai a whapele ai e winga taunga wha o ngāta I namu. Ia mleisi mea o ngai whanau la iti. E tā mo e sole whafo, ia taimia nā le afiafi pōl tae au. E wheo wa I namu nei e tau tamaiti. Pangtua o le vai rasi lea e ur tangata la I le vai rasi. Nā lulolo namu ngei tū ma ui les tangata e ma pase a whapena wha mai. O le namu la le taunga whaatama ia ma wha iti tia le wha o namu nei. Ai o le o spray e whaina spray e ia o vai wha mole wha tau o wangi tū le namu pa wha pēla e nofo I whafo. Ia ma a mai la se seisi pe mai le whanau
mai sal whanau, wal to tele lal whanau leo maua nei e maua le mai lea, no winga, e tauna ave vave le whal mai. Ia fone wa awane lo mia tami si tua pe ave yen mau vai lau lea ave sao tami si whal mai. A wha pēr o whai se tua i maua sta avale ave tami si whal mai. Tau whaing wha lai titilo na fiva. Wha o ngā se solo susu, pe wha o ngā se Panadol tau whaing lai titilo fiva tami titi. Ai ave laval tami si whal mai. Ia pe se talo sangatu ngata tu malo, wha tama ia no whanga e iai e tak ia namu, whanawai namu, pui mai le ua le namu, ia masa i le vave tonga fitinga le whal mai pe a mai le whanau, ia mai le whalo alo lava. To lima along whanau wa whanau soifua. Pai aso nei, ia na o aile tātou ainga whātuatua i le atuasa mo tasi, e moli sina upu whalae au ma se sosoani aina uma nei. Tasi salvo fata, to lua i Faleolo, ia maresi to lua le tau sa ili, wha mole, au whafonga mai ainga o whanau nei na maari liu tanki whiwa whai loa mai, i le tātou ainga o lo fia moli se sosoani whātau waa. Ave ni spray ni tuli namu manitai namu. Si ainga lea i poti mai e te au le whionga tui te whono na oi momoli mei sa lua whata e o atu. E o se furu tamiti. E il tamiti le na maliu. E no winga whango e moetu e ave ni stai namu. O le pui puinga ina ia mauti noa e malu a leu whai atu. A sina lupe ma le tato i Itumalo sili le pui puia na e lolo tonu fitia. O i tonu a lea na whatatia i tatu wala fua me la mtanga. Ploketi miliona. Wa voi tatu le tu e whatali el malo. Tatu le whatali se longa i whongol ka peneta fto a whai pui nga mautou. Tatu le whatali se longa i whonol pare mene fto a whai ngā luenga mautou. Le ai. Le wa mai tau paketi. Tasi miliona ta la le tatu o matai no fo ingal na umanei. Taimi lava tu por fala me lave fonor committee lau fioma tete fono fai loa lave ma me uma moltatu tu malo. Olo yaile tu lo lava mol paia man malu moltatu tu malo olo yaile lau le fa foi. Ele stala mai sua foltatu ainga tatu tu malo. Na tatu le stala mo tu singo e limas fulu. Na fio tuai ia finau ma sina lupe matamama tu na moli atu ma sina lupe e ma vatu ngo e lima se fulu o tatu tu malo e listala i oto o tu malo fa vai al te milani fai tatu IT card mo ia e to si mai e lo wata e uma mar code le e sabe ulo do mar code le no o atoa o e ale e no ai lo suafa matai o lo numu lo fioanga e pei au le national ID pei au le ID vo le tu lo lava tutuila vo le national ID tutuila le wa matel tato ai nga fast ina yelo o oil sulimoni o ai nga fatu tuile tu sa mo tasi sa mo ne o le lalo langi atoa lai fa fonga mai tai au nei e luas ful maleono tato tu pai ile lalo langi ato Amerika, Italia, Lucila, Tutuila Mamanua, ia ai mese foi a wai. O lau aitila, lea, po o fea lava o le lalo langi te aluai, e te alua tua o oi o le sui o le ainga fast. E mawhaina talia i oi lato fontanga leanga oi, a watula i ai maleata. Langa i foi lau mai fai me fale, tonu le i ai e tau le aiti o le silo ua o le pepol ngaka o maliu. O lea, ai se file stala. Ei tu ai fo i tato lau, pu elo wata, fai le leia pu fuanga walfa mo na. Tato poloketi miliona. Tato Itumalo, o le poloketi le nei na tato talanoa ai Masamoa. O le al tato me fai le tunu e ese ai tato meiswhainga malo na momo atu.
O la le tātou manu lauti, tātou te ati na e isa moa i se teimi vave. O la le tātou manu lauti i ati na e whaatasi sa moa. O le teimi ati na e ia le pata, o le teimi fōni na e ati na e le whangam Faleaseela, o le teimi fōni na e ati na e Falealupo. O la le tātou i oenga na whai. O le atufa, le tai miliona tāla ai Itumalo o Samoa, whai e le ati na. Tātou Itumalo, o le whaavae le nā o le tātou whainga malo. O le ale au ala fau e ati na e Samoa mo le lumana. O mawai atu wasa o tātou mātua, na e tau te silfia. Sa asa le whainga tāma pūpua ngā. Sa o e sa eu le wau matua. Sa o e mauru le sai ni tailo loto. Ma ho e tau sa ili ni mea tua iai a inga manu mawhio anga mai kālesia. La le tātou teimi. Wa au mai le miliona tā la i o tau a ao mo le 5 tausanga. Ela le na mata i lava tātou por kalame wha whena whai. Wha tūlo tō no whanga tū tonu. O no whanga tū tonu. E sau whai e tangata o tō whiwhiri e whai mo tō sui pārmena o te whono le nā. Whiri tupe toa le komiti wha whoi e iei no whoa tina. E no fō lau whainga luenga, ma no fō e whiri e le Itumalo. La tau te o mai e li poi ma whai upu, o le ar me le whasosoa e le tō miliona. O le mafua anga rena, o le whai o le tātou whaavae mau tū, 5 sutasi Itumalo, 5 sutasi whono whaavae. O fisa. Ina ia tapena, ma wha mau tū le lei, po le ar me tū le mai mo le anga inga mo le lumalai. Aua mautu fufuanga o le fono whaavae al tatu Itumalo. Ua le uma tatu 5 miliona nino foinga. Talo pena 3 miliona rena mai tua aisea. O fata apel parmene. Al tau 3 miliona rena mai fafu. O te taritonu le whangam Faleaseela. O le ale mena ma whain tatu whai ai. Tātou avere yuta. O le ale mena ma whaina tātou posi 3 miliona lea whaafetai i le tua ua mai tua se vaenga. O le tasi tesi ma le valu lena te toe. Ua matou te tonu. E le sili ifo le mamulu mai o le tupelna a o lo tau mate pulenga o le whainga malo. Taun whamautu mo mual malo. Wa ato e fai foi tupe i fa e mai lava o le mea lava le o iai e le mautu. Aisea e iai tu malo sa fa maoni le fai ngol poloketi. E iai foi tu malo matuata alo al poloketi. Te le fai atu. A o le a ia inga mal fa moe moe o le tatou fai ngā malo o le poloketi lea. E tau o le poloketi o le nei au ngā tupulanga. O le poloketi o le nei sentuli. Aisea sa tupu mo mua le whangam Faleaseela me le mo tātou. Sa ei se teimi na mawai sau whaila po sau sapelu, po sau toi, po sau tupang, po sau whangavao, po sau iriafi, po sau pāwaia. Na ia o tau tani. O ala ni mena tau nuu le lei, whaaftai le tua. O ani me le uma, e le uma le whai aso le ri. O ani me le i whaia, e iei tai au nei. Ato se umana so mai pelo to sui tala mai au tau poloketi. Langa le tau te o tau. E tau si fia. O te sau foi lava, te sau fa James Bond, isi teimi tau te le lole o sau. Te ia o tu. Langa ata o maini teu la i o mea. Al molmola si singa ia te ia o tu. Whaftai. Taunu mai lau tau ofisa, e ma eu le ofisa, tu lau lava. I le tau whaafuruina i la tau e lo tau avea. Paua lea, tātou Itumalo e le ai se mea le leia au noa mani whaafita auti. O lu i tau ma mea uma e whaapena e tau te tua al tō mumu i le stein. Al wha moe moe, whai e le lei, whai e manino, whai e mautinoa. O mana mato fo i mai savai, los fun mon tupu Itumalo, leu fa solo pia.
Mātou wāwa ai ai le mea ta tau na whātulanga lesi mea le lei mo le tātou poloketi. Ai maisea nuu te tele pei o tau. O le mea mua le mātou te vai, a tau se nuu e tau na sii le miliona poloketi o tātou. Whai ala upu a masina lupe. E rei tautonu masina lupe rau tala. Ma leo, ma sale mai tau e nisi l'ofisa. O fatu e lei umal no fo ingal nei. O si il tau poloketi 2 miliona. Kai au nei, o lewa a whai tasi vai ma whau whai. O si il tau poloketi 2 miliona. Tato tu malo aisea. Na mai le miliona se fa soa pe tati lo fa soa na mai le miliona se va ai pe fa mata le lei le tato posi me le titi wa tato lo posi sene tato lo posi fieti di ono tala le la tato visa ya boni le ngang fa tai na wo to a mata mali el tato Faleaseela a la tu lalo fause no fonga tu tonu el tato Itumalo e alu aso sa waso le angole ofisa lea e o fanga iai le Itumalo a toa mo lona ati na ina e tatau o nei isi a o tai ao isi ia auane iai le mele sa fai le malo ia so uma e su e ale me arkangaka ia e eli arkangaka ia a pingi ale si alu uma ufi fangalo sola Taimile nei, le whangam wharese la ma whau i whanau e le i whananau mai. Tātou ma whau nei, tātou whanau e le i tupu mai. Ma whau nau le aingo le whātou tua i le tua sa mo tasi. Le la sa vāri le fitu sultau sanga o tātou malotu tō tasi. O le āre tātou ngā luenga e whaale le iai sa mo le salau tau sanga. Tu ingati na enei. Tu ingati na enei o le ave o le sosoani I lima o e sili na manawia I taimi nei. Po fea le mele te ngalue ai, po le tua vao, po lo usu le sami, po ati na e mapisi nisi maamisi mea, ua iai le lima sosoani ale maro. Lala taimi o na e tato matua, talo fae. Tau le popo, whaala le koko, tau tui le awa, tau whai maumanga, tau ta pena na ngātai whale, mauru le malulu, fo I mai, whai le lama, toso le upenga. Se ilonga o se sā moa e lea lofa, nana le manatua leo ngā luenga sa whai matua. Lā le taimire nei, leo wa iei lau tau fono whaabai. O le fono fau tua mo le manuia o le Itumalo. E iai lau whawhengainga, iai tūla toa. O iai ma, tama whanau o le Itumalo, wa iai le poto a toa, wa umanta pena. So soani mo le wha so ino, tupe maua, ma tupe whaalu, ma tupe tongi, ia sa o mea uma. Wa nei, o ta tongi pili a onga o ta maiti le universite. Tele ta maiti e feiol mai o le lenga whatia e matua. Tele me vai le tonu, aisa le ai se peso soani. Le ana fa tasi el tato ainga. Tasi le miliona tala le tato amatai. Ma tato miliona tala ele fatamala el tato fainga malo. Tolu tau sanga le watuana ya tau nu to ton. To e va ili umai tu malo te tasi mal fa ngai no la to tu. Awane iai tangata ina te mele ina le wha moe o le wha tua I le tua sa mo tasi. Nanga iai tu malo lae le o lango le whainga malo. Pawala to mele e wha leanga. Na iai to mumumu le na le lava, le maua, le ise mea. Tau le ta ua ingo tu malo a le mata te tele li poti le ofisa o tinamta maita. Whangam whatse la a tātou wala lofa a tātou. Fai le lei tātou poloketi, le o si I tātou paketi. 2 miliona. I le lofa le tua 5 tausanga, se 10 miliona mo tātou Itumalo.
I le loko le tua i le umi le ola. Ma ia toe pou tātou whainga malo. Awana i toe tupul mea leo mātou toe whemisa i le umal whainga malo. Ua matua to tu tuli whātua tua i le tua sa mo tasi. Ua umana whaila upu i le whainga malo. Tau te le i asa i pōpua ngāna mātou sāwa vali e i mātou i e tō usfuru. Ma e mātou te le mana na o tō te toi ui ai. Pengtā. Aisea. Whao tō pinga. Whao tā vale. Abe ese me uma. Rāle tali e masina lupe. O te tū i le ami o tonu. I le tō sina se me maua isa lupe po so tō pinga. I le tū ai le tō sui i sai lingo le ami o tonu. Rāle lea le tātou tū malo o le ploketi nei. O le tātou pepe lea. E ui aina tau vai atu. Langa la fo e fola mai ana vatau a lisi vai. E me tu atu sao la me reina fai fono wha vai. E me tu atu sao atu pe iu tau lima. Le whangam whase la. Tātou sila mo le lumana i o tātou walong whanau. Ia e whangota i lo upenga pe whangota pe tau. Awa e whangota mo le lumana i o lo ainga. Ai ua te masani lo walo te aisi ia mai ai te mi uma. Awa e uma leo langa le nei o e fi ai. Ai tu lai o oe le tamati na ainga o oe le tangata e te tangi o lima. Lango tātou le nā. Le wha lango lango. O si tau langa, whai tau langa. O nā lo lea. E le sau le si tangata e mai mere lei lungo lau mo. Oe malau tama, malau tina. Malau whanau. Ai o le mea siri le teimile nei. O whai le fsoswani le malo mō tātou umalawa. Mai le ngata i 2 miliona lea. Le lau tau tino atu le upule nei. A ulia le ola ma le malo si. Lesi fai paia inga lua fe tō sutasi. E toi si i fo le tātou miliona. Langa i le mawhai una mātou tō tau fiofi i. Langa le tau tinonga na whai le atunu. Whawhewhea o nā ti na e sa mo i nei manuia. O i. Sa tau mate a upu matala. Se le sa o la auli e le tupu e le o e le se mea. La altala le tātou tu malo. Di ia le li. Afta i le tua. E ui le tele le fesiringia upu matala. E manu malo lava le me moni. E leu tātou ia. Tau ni fia la ia. Na wai uto wa au. I le alofa o le tua. A tātou. Lia manuia le ungal whainga palota. O ko metia. I le tau whatalia pe ono whai atu. O le pule. Ma le whai unga. O le nai uto wa au. Pāua ala tatala. Ia lufi mea le lei. Mo le tātou tu malo. Se taimi ia ona tula iatu leo le sa avea minista tupe. Au te manao e tala noa i whainu mela. Na o ia il tātou tau mo whainga i le tūlanga o tupe maua. To tōningo ai tā lafu. O tupe whaasili ma tupe wha leo. Talu le tātou wati na ene nei o le ploketi miliona. Tau te maofa. Eo ia tau. Nā lofa pe ifo a whaftai le tua. Nango le manuia le sa lilo, sa tau mate. Sa tau mwhailti a polo e tau fiofi ma tapuni. Ta eo le nei, te mintula ia tu leo mu pole wha mamlama. Nango ia sa ngafa maltoringo ai talafu. O ia sa ngafa mal whawasengana o tupe maua ma tupe totongi ma me uma. O le tato i tu malo ma le Samoa atoa. Lona lua. O leisi a tato watina e fau lea mo ainga. E ese mal tato poloketi miliona. Tato watina e lea e tau o ainga manuia. E whaingoina mai le to ala whanau i le tuunga mau. O lona winga, o le tātou poloketi le nei, e a mata mai le pepe le i whanau mai, e o lava ina wala au le tua i a te oe.
Ma e tasi le nei tātou manu lauti whaapitoa e pei ona tātou nau le miliona. Tu tusa le leilo na o ngā, tu tusa lo na whataua, tu tusa lo na manuia e maua e tātou uma. E whapea la lo na whasolonga. Mai le to ala whanau o le tina, I le tu ngā mau. A manuia lo le tina, wa fuafua lo na ngase maitanga. Tina matua, tina talavou, ma tina la iti le ifai ainga. E manuia loa se wa fuafua lo na mai to tono tasi masina, lua masina, tolu masina whaasolo I le iwa masina. Oina, a matai loa na talia na whamanianga. Wana whamanianga mo mua e maua e tina o maitanga, ma le tasi masina taulunga, e wa ai fua lau fo mai, ma tala fua au vai. O lona winga, e leta tau o na iaise tina e toi whata mala, tu lau lava pe whawhano se mai, pe iaile tu langa le whale tonu, o wafo I lewa vai fua fo mai. Tala fua au vai. A ori fina ngalo le tua ua iwa masina o le afa nauru pepe, tu ese. Ona sa uni role na tali fo isi an whamanianga. Lua se lauta la I le teimi e whanau el pepe fau. O le lua se lauta la lea, e ta pena ai le pepe fau lea, e whai umona tui pui, mol whalmai. Ma whai ai malana pepa whanau, lana pepa papitema, lana pepa papitiso. Ia maisi pepa uma e kale sia wa ele asta matiti sa moa ele papitiso al sakala meta al papitisonga. Ave uma tamaiti nei de li. Pe le lotu tamama tina al pepe e ave ai matua al pepe le farsa le te loa. E fai ai la ua matua fale nganga o pepe ia. Ai foi ni pepe o sofa fose. E tato whanau teine ula vale foi maleu sta na to si fia le wingo lautala. E rea vea la fa le tonu tina ma mea sai tia I fa manuanga mo le pepe folea e maua fo iana fa manuanga. Paua le mea vai lo na pepe fa nau vai lo na pepe papitema e na mamale o ia e ola ifo ua fa mama ina. Ele ai elon tinale vine moto e mani ni ai fo ona nifo. Pe a fai oso ni nifo na time. Ama e area. Ona sa uni lo le pepe fou le pe a umana papetiso. Ave lan luasa alana luasa lautala e mawala na famanianga I masina la vortausanga. Se lautala I masina uma. Tina fa fonga le mai. O te loa o tau langa o tau o le paketi o le ainga. E lela I titi talo faisi au ato e ngao ai te mi uma. Aisea, kere le whaaru vale o ka maa isi kaimi. Kere le me mga o kwai ka maa o lau ako ai ku aku iai. O le se lauta ala lea, o le se lauta ala mo pepe le mo tamapo oe. Wa ai pepe, wa ai ona na petini, wa ai mea umatawia o le pepi oio, rona fasimoli, o me fafanga ai ma fata ele le lei. Na ua tau si fia me masan. Te rei lope sa ista me tintat, fata ele umata tau pelo po masima, voi lere. Manku ala lo pai pakiri vai iarwa ngal fasimoli ka mea, voi lere ske kous. Taimile nei, ba ai le lei tato walo whanau. Se lauta la I le masina, tasir tausanga aferua se lau. Tausanga luna lua, aferua se lau. Tausanga luna tolu, aferua se lau. Tolu afe ono se lau mo le pepe fou. Tulo iei ma le lua se lau ta lau le pepe whanau. Tolu afe valu se lau. Tina uma le whamang wharese la e le tau na to iei se pepe whare tonu tato Itumalo. I le tau to iei ni pepe sala folafa. Na pepe la poto ma alu leika. Aisea, ua e tango lima e wa aisi au tama.
Nā tau te loa o le pepe e susu le tina, o le pepe siri le nana maros. Ioi. Tō anga, e ngai. Sa o le pepe al tise fo le, o isi tina pe o mumusu. I vai mai tangata tau whale tonu tātou. Ia matuli mamau papa. Tina, tōlu awhe, e varu se lau whamanuianga. Pātai tainga, whae no le pepe tamalei atu i Savailo. Tōlu tau sanga atu i Savailo. Tōlu tau sanga lea, o le tōlu tau sanga pito i sili lena tau o leo langa o le tamatiti. Aisea, whatoa whaalongo na talinga, whatoa waaio na mata, whatoa langona le leo lona tina, o lona tamā, i le lalo langi nei. A o le taimi tonu voi lalana, e au sau wha i role tamā ma le tina, mwhasangsanga i a pepe lea. Hello. Hi. O papa lea, o mama lea. A vi folo ma le tuspa ia, a mata lona wha iei. A, e, I, o aina whaia oe. I se vai wangalo ia o koko kolo kumasi. O aina tale papa. Sisila ia lea o ongan tatou o mai ai. Ta fio lai vai tau nei ai toi fasili atu se tamatiti lai titi le temi nei. Talo sia. A whea mata ime nei o onga mua o le ainga. Ai tatou te le isawa vali mo morita maiti. Ia aol fa venga a wale a onga sa ma le onga al fa au da ngai tauan tatou fa tau le melea o ai lo fa ola o ai na fa oe ia me umana e tau nei lo e tamaiti a wa o le tama tu sa mona la e matua e le to te e se ai la na to e vatu le fa manatu. O le nae e watu pēl wha manatu langa ua a mata na ngalo. A mata na ngalo mo tātou, le mesa tātou whiola me o tātou matua. E loa loa le matua wa atoa lo malosi. Ave lo oe le aonga whaiwhe au. Na tātou wa o onga whaiwhe au. A onga tuspa ia mta upsi siri nu mela. E leise isi o tātou. Tātou a mata mai maa papa fo e tusi. Luli. Sa umaua api mpeni. Aia, sa tātou wao ma iai leo langa le ma fuin tātou maupopo. Wa matua le tamo tu Savailo, alu lo le au ngā mata, ufale le au ngā mata, whamanianga na te maua, e au ngā fua le au ngā mata. E to tongi le malofa i au ngā le au ngā mata. Ia mawhai mea ai mo ta maiti umo le au ngā mata. Olona winga, te lea so ngā luenga tā pena, o aila tā pena. Tā pena le whono wha vai, le la mail tupe tātou whono wha vai. Tā pena ai mea tau sami e tamaiti. O mea tau sami e tamaiti. Vai salo, koko esi, sua whai, esi, opo, oo, mango, whala, paipula. Tātou mea tau mawhanan tātou whiola mai ei. Nā le temi nei, miki, sai mingi, pepa keke, suka laki, ko uru o ngifo. Ma isuka, koko maualunga. Ma le anoa i o mea i o tatou whauru whale le toto le tamatiti fitoa whanau mai. Ai sea, wa tepa ese tatou ma lea la fuan tatou mai e. A kau whaala la akuru whasipopol ka me kikinge tatou tue wha tepa. O aso ia, a sau wha i mail tina o lo tina e to se furu mātou e wha sanga. Ai sau wale mama mail vai matua kamilo, mai sau le kuriko e kamilo kuralo. O fual kamiki ngā sawe wa. Na eise si o tātou na maua si tanki viva. E no toothpaste, no toothbrush, I fresh suman men na rots. Whamanuianga na moa onga whataitai. O le mela e whai, tātou komiti whono whawai, matua whai le lei whale ai o a onga whataitai. Ta pena le lei whale tau mawha, canteen. Wafo e wha eval tātou poroketi. Ta pena lau mano whoa, ta pena lau mukuka le lei. E le se makua i mkua mukuka, kauwanga mukuka. Le ai?
O mukuka i le breakfast ma le lunch o tamaiti. Ia no ifo lola i o le tātou fono whaavai wa ai masiaki. A vifo iai mara komiti o aonga, o almena le la fai. E le to e or komiti o aonga e fongo ma le whale aonga. Le ai, o le komiti o aonga, o le anga lulue whaatasi ma le fono whaavai. E o voi la i tātou pule nuu ma suiti nā, e tau te le to e o ia pia i le tanga luenga o tinamata mai tai. O la autou mai tau te whesosoani le teitei fono ma le komiti o le fono whaavai. Na lango whaatasi na ia tasi le tonu, tasi le me whai. A ele whape, ese le tonu e whai le pure nuu ma le suiti nā, ese le tonu e whai le fono whaavai. Langa le wali ali le mena utau vesi. Tasi al tonu e whai le teitei fono ma le nuu o le tonu na e whai. Ea, o le mela le ua whatulanga. Pule nuu uma ma suiti nā, tau te o uma i le fono whaavai. Wal tātou polkalame le o mai o tau e, whai le tonu. O mātua e kuka mea i ta mati, e le kau o mai se kuka whapiko, le kau ke kuka ume o kako ainga. Pau ale mea i mamama lei o le menu o le aso. Por sua whai, por sua esi, por koko esi, por koko alaisa pole a. Nā e tau te sirfia, o ta maiti fo i laiti, e reni ta maiti o matua tau ma mawha pe o tātou. Ai, dai titi asi na vaianga. O pule nuu la ma suiti nā. O la asi i lau tau tongi ma le tolu se lau tāla, i le wha se lau tāla, le lua vai aso. Ai o mai umai i tātou whono whaavai whai whaatasi tonu. O le tātou komiti i whono whaavai le sa tolu se lau tāla na masina, ea o le ua wha se lau tāla na masina. O la tau pitu na i poi tongi mo i nā tau alo teita ia whono whaavai. Mo tau sirifia, e lei tupu mo mua le mea leo le 5 sutasi Itumalo, 5 sutasi whono whaavai. E afe mo na tupu ngā luenga fau, leo maua le tunu utalu tātou polkalame. Whono whaavai, o le teitei whono, o lana komiti e sfurwha, o le tōtoru le whai ngā luenga, le la wha popo atu ma pulinu, wha popo atu ma komiti o aonga, wha popo atu ma mātua, ua te lele whasosoani mo tātou whono whaavai. Tāsi ale taimi e luatu wai le whatonunga i ia whaatasi uma. E le to e nisi mea tātou te tau whalawila vea. Ia, savali le tama o tui savailu ua matua umana na onga whaatei, i savali lo le primary, secondary kolisi. E maua fo ia na whaamanuianga, wa i fual fo mai, tala fua la au, ia, o le a onga fua, tongi fua fo ia onga, matau mafa fua fo. Apena fo ina por kalame to tonu o tātou Itumalo, peo no fo iatu. A tau vaina ia onga ia pia, e latu astina il turi manu malana papa e whaatel taria na tama. Le taun tātou tu e whaia le mena. O whaatasi e kuka me i tamiti. O whaakasi e serve me i tamiti. Whaamau popo uma tina wal, fo e neise si e whaia. O tau o tau whanau. Neise me la to e whaia le mena o le alu al tangata e whangalan tama. Ta pena ipu spuni naifi tui, ipu inu, ipu ai. Whai sinkle lei whaamama, uma ta pena le aso saule si aso. Umatul na ngatu pulanga, saule si ngatu pulanga. Tātou wha solo ai la valea. Mantua o tau. O le se senga leo le meo le tamatiti e le lei tari le manaba. O lono winga, e le lei fo le whai ai. Ia, makuka ma mea ai mo whai aonga. Tauna whanga lei whai aonga. O te loa, o le whai e tātou Itumalo, aso whai aonga, isi aso na tua whai ngā aia. Ia, e wha au pea. A wau fo i whai aonga, wa tau mawhai mea i tau. Ina ia umi ma le leiri so i fua ua le aonga. Wa umal kolisi al tamo tu sa vailu, wa sa vali le universite. La al tali le ua mai, le ua to tongi al tatou fono wha vaya aonga le universite. Le siana wha manuianga le nā nau mau. O le fatu o le ainga uma o Samoa, o se tama ma se teine e alu le universite i ei u ma maolo na whailonga. O le moi mitinga na tātou. Awa ala lei, e sau e mawala na ngaluenga, pe sau whaila nā tina e manui ai le tunu. Manui ai lo na ainga. A uma mai lola le aonga universite le tama le sau.
O le ua tapena le tātou vaenga whaofai. E si I le totongi a mata le malo. Mai I le tolu tāla fitu lima, I le ono tāla I le itula. Kona winga, uma mai universite na totongi le tātou whono vai, ai a mata na sau talilo na totongi le lei. O le tātou taxa le malo, sa sulima loa lo totongi, sulima afe lo totongi, I le tipia sau tax. Al taimin nei, o lewa si lunga le lua sulu afe, e le ia sau tax e toninga. Lono winga ua lava lau fa soa mo e. I la tau ia fa pele fi whainga luenga ai sau lava whai lau business. O le fau fa vasenga le tātou malo. Le vai ngā tupe, e te sau e a matai lau business. Se lau miliona I le tau, I le nima tau sanga te, I luas fulu miliona I le tau sanga. E o la iei whanau o mafau fau. E alu iei whaila nā tina. E mai se al tātou Itumalo nang o tātou lea bilionea I leoneone pa e rei tai. Tele a inga e tau whai atina e tanta whao mai mo mai whafo. Lona winga e ta tauna ave lea vanoa. E ma whai ai o na whaatino atina e la tau la vaia. E leo tau vai mai ua lima pepa ia pasi mai lo lima. Ua fia a ai le malanga. Mali e pole fia Yesu anga walu tayau petitia le yetu la vai ai tani sua pa volta do tananga tolu tala fitu lima I le ono tala amata I le tamatiti la vaia e fialu e faila na ngaluenga ai pe ono faiatu atina ina pisinisi amata le fata tiel malo le sia la fo oisi fa manianga se tula yatu le fionga ya mun pola fa pula asa vali pel tato folaunga tama o tu savelo o uma mai la anga o matua o fi faison to lua failon to lua o no fo inga tupu e lua na ma wala na fanau na fa sau fo ile le wala le na sawaia ma wa pensione la na fanau lo na to lua fa solo mai lava I no fo ile si step o no fo inga tupu e tolu ole ta milo sanga le na o le tātou poloketi mai le toa la whanau. A toa lo le ono sfulu o le tamo tu isa vailu. Ea, na whamailo leo isi ana vatau lewa yeini. A e ono sululoa. Wa watu lau rua se lau. O le la ke ia u whakoi inga oe e ke lei kai kai. Taimi tonu leo le maa losi o lau malau lau e va ai le ainga. O mato manatu. To o le tausanga li taia o le atunu, le tausanga e te tauna iai, o le lima le taimineitanga te whainga luenga. Mato manatu, si I le ono lima, aisea, te le whaia o ngare leia o wawena malolo. Te le tausima I le lei, wawena malolo. Te le leo le lei, wawena malolo. Manatu, to o lima, a to o le ono lima. Whaia ina maua le whamama avenga mo tangata umolo tausitso I fua. A ono suru lau tausanga. Ia nai ono sai le ia oi wai whao lioli I le malo lo manu. E vai fua foi lau fo mai. Mai inu fua wai. Tamani angan na mo wai e uria le ono lima. Taro le atua I auria le ono tasi ono rua ono lima. A e olo le ono lima. E na sauni lo le tala lau pensione. Tato atu I tonu se lau lima sfurta ala al masina. Tato atu si I le lua se lau tala. O leu fuafua si I le tolu se lau tala. Mo le tato tausanga ono sfurt lima tausanga. Ai auria lo fitu sfurt tausanga. E na sauni lo le lima se lau tala. Tala mo lo fitu sfurt tausanga. O isi tausanga I lumatu. Pule lo le tua yati oe.
ai le sisitanga i luma atu. Pe a uma voli nei pae inga, e tātou atu le pae inga, se tātou tio po ai o tātou e o la umi. E iai al whaseana, tele whaseana o mai e tau, se lauli. Nā fwoi te vai le mea, e mua o ta mai tina, patu le ai, o te le talia le mena, o ta mā umma e le whaalongo i tina, nā e pape no. Au tina lava i e so, ta mā lava i e so lua matama, e tausi le lei lo matua. A wā fwoi manau lo matua te lua mā futa pele o langa nei. Aia e wha fiu lo i ati nai, te te i ailo molo i kere rol mele la kupu. Tama, ono sai, tate o umma i lalo le wati. Aia ono sai, o lale pule le tua, sa uni e tali lau tolu se lau pa wa ono lima. Sa uni fo i e tali lau lima se lau, ia pea e o ilo fitus fultau sang. O le wingan nal tate polo keti, mai le to ala whanau. I le tunga mau. Pura leo le atua po lal te me wala aua i atato. A ua whaile ngā luenga le malo mai le amatanga tau lunga. O isi whamanuianga, o tā pena le tātou a inga whaile me tau le insurance. Medical insurance, o le insua lea. E tali ai oe lo wo langa atoa. Nā le tolu se lau tā lal tau sanga lau tupe toni. Tātou mai e whaisau whanga i le nupi wha. Pete ngase i nei, pete ngase tu ngā, ave o i New Zealand ma me umai whai, pete alu fo te si i mai whafo, pe o le alanga luenga te alu i whafo, e ngase kaba atua i nei. Nā tō si fia ina e tātou matua e o ngase i whafo. Tau ti ngā ina leo tātou matua, tau tongi atul pili nei, pe tongi whafo i whanau i o. A tō tongi lau tōru se lau tā la lau ta māpo lau tina, e kava oe. E tau le medical insurance whaatino le tātou nupi wha. O leisi tū langa o tō uma e whaisau whanga nupi wha. Fufuaina le mea leo no ngā tupe lau whaisau whanga. O lau sau whanga, o le teno no ai le ono su 5%, o lau tupe maua mo oe. O aua tupe, e no oe. Taimina nei, e lua wanoa la iai, e tau le entitlement ma le soft term loan, e por short term loan. E lua au loan, o wai leima se sei whaisau whanga e le lua ni loan. Nanga whai lema na o mia umal sosoani. Mea le la whai, e na o le tasi le loan la whai. Tu wha tasi uma loan ni e lua. Tu wha sasi pasene o loan ni e lua. Tasi le pei meni, tasi le pasene. O le taimine nei. O le nai tau te tongi ina le lua sifuru tasi pasene interest. O loan ni e lua. Al fuanga lena mamoli mai i le nupi whama la tau lesa whai a malif sosoani. E nao le iwa pasene, iwa tesi ma le 5%. E fe sosoani mo le au whaisau whanga le tātou watunu. O mea umanei sa ta pena e le fionga le te whono. O le nupi wha e le imaliu le fionga e ta vita moala. Ona ia maua le fe sosoani mo i la tau whaisau whanga. Ia maltulanga la leo le ono su 5 o lau entitlement i lau tupe. O le wha pesi i lunga le fitu su 5. Ina ia maua pele a vano e maua ia usau whanga mo lau wha moe. Mea muli, o wha manuianga mo tātou ta māma tina matua mainga iai mana onga tu mau. A fianga tu mau. O tau sisila mai le tausala le ilu mai. Na mātou ta amilo ia savai atoa e whaangangana ina e noa le vai. Ia malatou o loo iail tu langa le wha malama ina o isi mea malava mo le wha moe. Tātou atu i tonu e leis pensione. Tātou atu lo whai pensione se lauta la i le masina. Taimin nei o leo wasi i le tolu se lauta la i masina. Nona winga, e tatau o na wha mau popo le lei. Tātou wha mau maunga, pe fia ni tangata o le tātou i Itumalo o lo iai ia mana onga tu mau. Maua lau tolu se lau tālan masina, ai fua lau fo mai, tala fua au vai, ia ma iti e fua i va ale malo pe e fia ta fau i sa vai. Sa vai fo e fia o mai nei, ti e fua. Espase se toria. Wha manuianga na, e maua mai te tonu o e o lo iai
mana onga a fianga tu mau soifua. Me muli, wa umana ta pena ele tatou whainga malo le tusi. Le tusi le tau le directory book. Alem tanga luenga. Ta pena le taimi o le fionga ya le ota ma muripola. O le tusi lea. Iai lava wha maunga le tatou Itumalo. Mai tu whaia sa mo atoa. Ai mana o le te fia i lole ngol whai pure lai tonu. Ai mana o te fia i lole ngol pure nuu masuiti na o lai tonu. Ai manao te fia sirfia le fono vavae o lai tonu. Ai manao te fia sirfia e fia lau fa ingo tama mateine lai tonu. Tinata ma lai tonu. Manaonga whapitoa lai tonu. Nu mela po fetu wai telefoni e mauali Itumalo lai tonu. O le atoanga le nao le tāpenanga. Ina ia feso o tai sa moa ma le atunu i le teimi vave. Fia e kālesia. Wha maunga malavana. Na tapena mo le wha moe. Ina ia maua le tata. Le mea le nei ta o wha maunga sao i le atunu. Wa wha maunga sao. Tātou te maua i wha manuianga sao. Lai wha penei mai mata o yo malo te telo le lalo langi lef so soani a tātou. Alal tali le mai. Bi ia le tua. Whawhewhena ma whaina whata vale sa moa se poloketi te le whapenei i se taimi pupu. Waso ia whata vale le malo e fiu e whatati. Ai se ai, umil proses. Tele ai inga ma tele mea. Taimire nei, tato whawhaingo fie me whainta. Whamama me mawha whapupu me umi. Pauale mea, whaatua atu, whaatua mai. Sao iau tā wheloa, le atini ene o le atunu. Whapelo stala, o umasa upu, ala tula i atu, e whionga ia muripola, e whaalau isi whaalau te tele, e te tau pono tau sifia. Tūlanga wo ele tamau a ingam tupe mau le tātou tunu, ia, e mai lau whionga. Tula I maleangang whaalalo, soli tuina lo o tō mat, mai se lava pa I al tala lea, ia o lo o kawailolo le sunga le whawhengainga po te tai o le sauninga, ia mai se fol tātou fsil whainga mal tātou Itumalo a Lefaga ma Faleaseela. Manatu fo I o lea ua mai a saunoa le fionga le te tai po le fionga le te fono, I le ano fale o le tātou anawa tau. Ia tono le wotou tau limaina ia le tātou pepa le anawa tau. O le tātou anawa tau foi le nā. O loo wha mau wai wha moe moenga, ma tāpe nanga. Le vaenga wha apu whai o le wha tua I le atua sa moa watas. Pe a sau I ma au le sa folau. O I nā fo le tātou anawa tau le nā. O le a pine mai ai, ma tino mai ai. Le paketi mua le whainga malo. E tolu ni whailo I loa ai se le leo se tamau ainga. Tāu al whailo. Mua o tupe whaleo leo. Tupe whaleo leo ia se whainga malo ma se atunu. Ia mauti noa atu la I mai ni mala whaal natura. O lo te le tupe whaleo leo. Lona lua. O le tupe pe o le fua al tamau ainga. Ma le lona tolu, pe fia ai tālafu. O whailo e tolu, e fua iai, le lei o se tū lai mai e se whainga malo. Ia ma le whaale lei. Ia atono e leto e pō mala e. Tula I atu tātou whainga malo I le masina o. Iulai to am whai o nā, anga I tātou whainga malo I tono le masina iulai. Fatino fuafuanga. Au lea sa mai ai el whainga filfilinga al tātou atunu. I lea so iwa o aperila lua olua tas. A mai tau mai. E lima le ono masina tuai nao o tonu tātou whainga malo. Lona winga ua afa. Ia le masina le tausanga wha tausanga wha le paketi. Whaanga ioi ai le atunu. Ia. Atonu e o atu tātou whainga malo I lo tu langa wha minista o tupe I o tō whinga.
he whaafewhea o na whaatino. O lea wa tātou wo o le taualunga. Le taualunga o ai tālafu e le mawhai o na toi minoi e le malo. Ia e toi whainisi ai tālafu fau. Ia e o atu lalwhai ngā malo al tātou. Whātua tua i le atua Samoa tasi. Tasi, tesi, malelua, piliona. Le tātou ai tālafu. Ma ua ngata i fo i nā e le to iaise si mawhai e o na whai. Ui lea, o ata ba aia le nā o le letu lafo a ina o le whai ngā malo. Sa whai e le ba venga le atua. E o man tangi le nei. Le ai ma se ai tā lafo fōu. Na whai a, tālu mai na pata ape le whai ngā malo. A le asa o tō mai tau mai le whanga ma Faleaseela. O whea e sau wai le 5 miliona mua. O whea e sau wai le si 5 miliona lona lua. O whea e sau wai le si 5 miliona lona tolu. Ia o le alofa ma le anga le leile nā o le atua. Mai le ai le se patino o se aitala fo. Le tino mai ai le whaasoa al tātou whai ngā malo. Lea lava sasau noa, manino iai le fionga al taitai. Lea wa watu whātua tuanga al tātou whai ngā malo, tātou wati na e whātasi le atunu. O le atina enga lao le atunu. Mai ia ie o loo iai, ialo mwhanau, a ngā ia ie o loo pula la ngotol soifua. Ma o le poi upa ailo le fionga al taitai. Le tāua o le whaatuatuanga se mālo e tu inatu, tātou te ati ia e whaatasi. Aisea, ua whanau mai iai nisi ngā luenga fōu. Iwa se lau i le afe montupu, awa noa whai ngā luenga, ua whanau mai iai. Ua te poe le anga waa, tā leni ma anga waa, i te tonu o i tu mālo taitasi. Ua whanau mai iai nisi pisi nisi fōu. Ua mawhai o na me i mai ai alo mawhanau o loo ngā lulua i te tono mata ngā luenga le malo, ngā lulua i te tono i tu malo. Le mai tau wina tau whono whawai, te le i o le anga waa ma le tau mai, i le tau whono whawai. Le ai mai tau wina, o le ai, e la ala ai luma le tātou tu malo. Mai le tātou ai tā lafula, ia o lea ua, mai le tasi tesi ma le 2 piliona. O lea wo o ilalo le fit se lau miliona. Ia o mai stato pati. Lona lua tato tupe whale o leo. O tupe whale o leo la uia wa ainga ina wo tu la i mai minister o tupe. Ile tu la fono la vai o tupe whale o leo. E le te tau o na lalo le tolu ma sina malo si anga o tupe whale o leo. O le taimi nei tupe whale o leo ma le fitu se lau miliona, ua tesi ma le 5 piliona. O le tesi ma le 5 piliona lea, e kawa ai le 15 masina, pe a whai atu lai mai se mala wha natura, e a fia ai le atunu watoa. Matu tongi ai a tātou o loa, e a wina mai whafu. Le iwa su limpa sene, le masani on tātou whaalangolango ai. O lea fo i la e tau mawhai. E o na i le tātou wati, na e o miliona tā la, ina ia mauti noa. Ia e ngafa tau 5 ina, e tātou i tū mālo taitas. Pe atu la i mai mala wha nātura nei. Lona tolo whailo ilo, ia o le tamau ainga. O le tamau ainga, tesi ma le 5 piliona. O leo tātou ba ai atu, i le 3 piliona, le tātou tamau ainga. Ma o loo a ngai lawa i lumai tātou tamau ainga. I le taimi o tūla i mai ai le minister o tupe. Sa mawhei loa ai ma se tasi o sui mai le World Bank, po o le faltupe la langi. O matua i mau whalaba le sui lea. O mai matala noa. Pai mai. Mulpola. Matua i ofo, matua i uofo, pefa pefea, o na whaatino e le whai ngā malo, o le wha matu uina, o le 5 miliona, i le taimi e tas.
i le tausaga e tasi. Ia sa o talanoa i ai. Ona ua mawhai ona whaatino. Ona ua ave le whaatuatuanga. A le whainga malo e ati na e whaatasi ai. Mai tū malo e 5 sutas. Ona wina, o le tūte e amal mata whai oi al tātou whainga malo. Tā pena ta i alam whaing whaamai. Tā pena tū la fono e whaamatu watu wail vai ngā tupe. Ai abatu whaatuatuanga a wā e le ai se isi. E sili atu lo lātou sila fia. O me ave e whaamuamua. Nai lo pule ngā limwhai pule. Nai lo komiti ati nā. O e olo iai a fianga tū mawal soifua. Ai mai se, ai ia alo mawhana wā onga. E sili atu lo o tau sila fia. I lo i tau mawhawhi tau li mabaengai. Ave iai whaamuamua. Nai lo le malo. Tiu te alama le mtawhai o ial malo. Tā pena i alaba tupe. Tā pena ta i alam tū la fono. Ni matai ta inga ai, ni hati nonga. A wā tupe nei, tupe uma tātou. A iai le tiu te ma le mtawhai o i tātou. I tū malo taitasi. To e li poti mai. Po le leilo na wha tino ina. Ina ia mau tinoa e wha nau mai ai nisi awa no whai ngāluenga. Ma wha nau mai ai nisi pisi nisi fōu. Ai ta pu e ai ia ta leni maanga waa. Ilo tu lai atu wha minister tupe. Sa ova ai i le tala tupe. Lua wa e ngā o lo wha tupe, tatou tala tupe, ta luantu to tasi mai tatou watunu. Mua mua la fonga. Lua o tatou wha lango lango i tatou whainga paanga mai fafu. Ta pena il tatou a vainga wha apufai. O a nisi awala fau. O a nisi whainga fau. A tu lai mai ni mala wha nā tura wale ma whai matapu nia i al tatou whainga malo male atunu. Male ngai yoi foi le malo. O a nisi awala fau e wha tupe al tatou wati na e mal tatou paketi. Ia tono tele yo o nisi vainga fau. O lo o wha manino. Wha mai o i o i tono al tatou. Pepa le nā. Ia, a tonu o le tāo wha inga lea, o vaenga e pei o na wha manino atu, tūlanga lava, o wha ailo ilo e tolu, e tā ua aile tātou ta mau a inga. Ia, a tonu o le tātou to o manga mo e popua ngā tia, pei lava na wha ailo, o le wha tāua ina o a inga, si tia soifua manuia, a tātou wall si tia soifua manuia, soifua maloloina, soifua o aoina, pa mama venga, ia matausi, maainga tausi. Tatou to manga mo e popua ngā tia, e le tau whaailo lo lātou tiute ma lātou mtawhai o i whai tono o tātou watunu. O lo o iei tātou shelter, ia o lo o whapena o nā api ai a tātou walam whanau. Ia o lo o wha matuina fo i el tātou vaeng wha upufai, tasi le miliona, mo le to manga mo e popua ngā tia, e soso ani ai le lātou ngā luenga. Lona lua, ia e el tātou whaalaputputonga le ta o le adra. O le adra lo o whea ngai mo le whausia ina o whale apitanga, mo e 5 vai mama ale ale le soifua, le tamau a inga. Lona winga tātou i Itumalo, o le whangam Faleaseela, sila ipol tātou whono whawai, pe iai ni a inga o lo ma ale ale mamativa ma ale ale te mau a inga te tawan whaonga i el tātou tasi miliona lea ua whapasenga fo i el tātou vaeng whaile tasi miliona ia mo tātou whale tausi matua ma mai o lo iaia fianga tu mawal soifua mapui whangalele ma mapui pulotu ia o lo iai fo el tātou Caution Trust ia po kako NGOs lea ia o lo patino lava ia fianga tu mawal soifua. I te tono tātou Itumalo le mai tauina ia o lo iai nisi o tele o tātou faltal malo. O whaanganga al tātou vaeng whaupufai le se lau miliona. Mo le whaale leia o faltal malo tau wati ai. Ia malato wanu fale. Manato se tasi lea o tupe maua tele. Ale tātou watunu. Le lava o lo whaalangolango ai fo ile te mau a inga. 5 miliona mo tātou whātoanga whai pisinisi.
e si tia ai o loa whaatau mai whafo. Ia, e mai tawina fo il tato I Itumalo. Ia, peilawa o le tua I lau whanua mwhatoanga. Manatu fo I o le tamau ainga telele na. Ia, o lo tua ai il tato I Itumalo. Ua whaanganga il tato 5 miliona. Ia, 10 miliona il tau sanga. Ia, mo tato whatoanga whaapisinisi le nei. Ai mai se fo 5 miliona. Mo o loa ngā osi. E whaititi ai o loa mai whafu. A tato wawa ai lau sio manga. Ia Lefaga Faleaseela e iwa sul 5% o loa mai fafo o lo e whaalangolango ia I le tausinga o lo soifua. O lona winga, ngā le 5% ia o le mwhainga e whaatinoina I nei. Ia o e lava fua whaatoanga ma vaenga uma. O le tau mwhainga le tātou malo, ia tau mwhaia si itia a tātou o loa e awina atu I fafo. Ina ia mwhaintu iti ai foi, le vaenga lea. O lo tele I fo ia tātou ai tā lafo matupe tongi. Ia ona o le tau mwhai lava o lo tātou whaalangolango tele. Ia o loa o lo o awina mai fafo. Tātou whaltupe o ati nae. Ia ele o tue tau whailo le tiute ma le matawha I oi al tātou whaltupe o ati nae. Le lava saanga ia ia tātou au whai whatoanga. Ina ia mai tauina. Maua ai no ngā tupe. E tu mamaina tului. Ai whawhai ngō whion whai ai ati nae. Le ngata I tātou au whai whatoanga, ia o komiti a tina I lato wati nae, ia e peo vaenga umaia. Tātou I tūlanga tau tālonga, ia telefo I tama whanau al tātou I Itumalo, ia o se tasi leo tupe tele, o lo maua fo il tātou watunu, ona o alo ma whanau I tātou tālonga, o whaanganga I le 10 miliona, e whaale leia I le tūtau tālonga. Ia manofuanga e whaia ma pūlenga. Ia manatu o le tau whainga lea o le folasanga. Ia au le lato e tu watu I le whionga te tai. Ia e whaawawina le part 3, scene 3, part tai. Hua lolongo le fua le pao sa tuala Patia yo tu sabai
Tunu a o le teimi sa e ai mato le itu o le ai o le ko ingi wa teimi fa ye le poula le se to no nofo anga fa penale tunu nei pa o le teimi tato te fi ai e o la to tu I fea na ua fa yatu le tato ana vatau tato ainga pe no fa yatu ai le ma fai se to fatu a se tala le sa no ngale le sa ve minister tu pe tolus fulu miliona mo tatou talonga o te mana tua lava so ia lango nei tatou Itumalo na tu tupu os tuai nisi tama fusu matautia I tatou mai fusu o aini usami pepa o le fotau tue vai atu le ia te oi one of the undefeated heavyweight a taimi o tatou fai fusu anga vatasi la ana movie o la umtafa yo isa fai o le lomi o tau au ma milia o me vai pere ma vatu le one tu la kona o lo yo se vai au ni ese ile ngalo talo fai ala la sau tu pena ma vol taimina ai malona lima tala fai ina lua tala le mea ma fusu anga o sofa lava ile na taimi o tau fai tolus fur miliona ya tolus fur miliona tato au fusu, tato au lakapi, au si, o a uma mea o ifo la ia. Ma le tato kirikiti sa moa. Io e. Na tapea e tuila e por kirikiti sa moa le ko iai mas kirikiki ko e faia. A o iai ni whanau e fior kirikiti palangi le leit. Ai aua le wha tu ua I fua le ta longan tato feola mai ai. E lei se tupe, e whero whani ei nuku mai Itumalo. A whakonga mai lea tunuku to e whasi maa umatato malai kirikiti. E iai lea wanoa e whai ei so o mai Itumalo. Lau la au mai whalani, mori pula mai vai e, ti finga mai vai lele, oti mai whea. Ai ni usami vo le tato nu. Pe whai tato malai, masina lupe, pe whai tato malai, tato fautasi, tato tulula. Tatou tauwanga whaili, tatou tauwanga pese sa moa, e sa tatou masani mai ei. Io nā teimi whaingatā, tumu si Singafua, pe ngā re kolo ama, pe palopa ama, le morisainga, sa kako fifia uma. Lengi McDonald, lengi ngā me ngaso, ai ka ke fo I me ua ka ia pe kero ma ka ai usiaki. Asol mativa a sa tatou fifia. Nā le teimi nei, te lea tatou tupea ua mata ngādi e lesi. Tato Itumalo, tau tuana, o le mere nā. O leo te nofo mlau telefoni, a le sau fesiri, lango le lalulangi le mata mai. A mei mea le fesiri. Watu feta sau wai, o te sau mai le whangam farse la le, watu la fesiri, pisarapo o se meo le lalulangi sau le fesiri. Ia, whamole mole nu mela o le ta, lango le ta. O le nu mela lua lima whawhitu tasi. E iai si whai lele lai fia ave vave al whalema. O tuaina mawala na whamarianga si o whalema. Lua lima whawhitu tasi whamalmole si whaminoi lau ta vale. Ia leua ngalo le songor kala. Kalau mai fafo. Ia, o le mea la le nā tatou Itumalo, tatou o tue whaatino ma mea nā mo tatou. Tatou si Singafua, la tatou toi o whamanatu si Singafua le tunu. Tolu aso, tatou si Singafia. Tolu aso, tatou oe ave le lotu whaatai, whaitau vanga pese, whaikau vanga Faleaseela, ka longa umale kungu whai. Alal te minei, pea u whaiku ra umalo si Singafua Samoa. O leu kako mai whakaua lau la aure le keuira.
Lan me ke wirang fai ko kasi le ku. Tato o fa manatu aso tato matua. Ina ia avel tato faftai o le aso lea. Le aso nta pena tato matua mo te minei. Faftai le tua lato taulanga. Awa ana talela va ola el te minei sa moa la pule isi tunu ya tato. Pa ua le mea kango lau fanga mat time aluruma sarsa kua. Lal te minei. Tato wola sa loto. Talu taulanga na mo tato. O le fesiri la lena fai mai e te aurungo le televi. O le message lena sa ulauli. Fa fea la tangata le tina e whanau mai o le masanga. Ma nei o le fesiri. Pe wha whanga nau mai masana tolu. Pe masana wha. Nangau tato o le mena whata mai ti temi tasi. O lona winga ua matua wha manuia le atua i ate oi. O lona winga a masana rua tapo. O le pepe a o le pepe. Ioe, o lona winga e tairua se la uma po. Tu lou lava, langa iai wha manuianga wha pena. O le fine sa fotu le masana wha muri muli a lena iei nei. Feo la umata maiti, ave ni usila. Wha ta oto ai, te le lopo lan matua la ua iai. O le tali atu la le fesiri lena fesiri mai. E tofu alta matiti malana fa manuia. Ele lo puleni fa ilesi uri al pepe al pepe. Pepe ua fa kerisiano ina. Aita ofiofi de pepe solitu la fono. Ya, on fa pele sutala. E iai ia tulanga taupena o ele ngang faftai. Amata meina ina o fa urufale le aingol fa tutu ile tusa mo utasi. Ele ngalo le o atul tama ya fina. E ngalo. Ina ua a mata na su e se sui o le whangam Faleaseela. Ai seku seku waku roa mawhina. Waku a mission ko yo. Lauli o le sui le al whangam Faleaseela. Fatu olto sui. O tere i lo o masina lupi. Ai tau atu o masina lupi. O fa pe te ofo ya to ino o finau. Pa pe o finau la sa we alu tofi. Ai vatu lo masina. E na ona tofu o tua masina lupe tono le vai to fa te masina lupe. O ele fai pulo le Itumalo. O na mata i te tonunga ono lewo vai o finau. Pei me o sui fong fetalai. Na mato mai ta tala le awala i Faleaseela. Ale mu o lo o langa fatua o fale tono fai la unga li chapipi. Te mina lau te sui fong fetalai. Ia te tala le awala. Ai mato mai. Finau le tu la i toto. Fe u mako ko o sa mo e kura i fe ngai ma. Finau. Ai kalo mai kura e pa i ka kusau. E ke sira fier ko ingala. Fa ko ke loa. O ke le i loa finau te mina. Aina o tu lai o te lole e loa o finau e faile ma fa felo loa i la sole. O ina ana o loa ai o te talitonu i le tangata o tu ma finau. O tato fai pule lea. O le la e o mai ai le so. Ia lau tau fai pule lea. I le mata ina o tato tapenanga le nei. E i fo sui o le Itumalo no atu i a te au. Fia tau papahar sui. Ali atu latu langona la uli mato mai fo i tau ba. Sa o te talo iai. A tau lo fangia. O masina lupe o se elo na waa. Lima tau sanga le wauma. Toi el sabati lesi tu langa i ngatu mere la sabati. A fai fo e toi sui lau tau tofi. Tau te toi amata mai fo i stepu momo. O lea, kunga mama se tui fo lunga. Tua pepe? Ya, tua pepe na. Kai e lero tonu mautu, kai tu sau tala noa le lei. Ia masina lupe tasi e whawhitinga. Ola sau tua pepe lango sui a masina lupe. E te hau. Ai le no fai na o mia whani wala le rau whalo. Tua pepe, o ele si pau o tato whainga malo. Sa uni tau sau whai fo isi tu langa malo. E tau el tato Itumalo. Ono lewa mai lau la langa. Whatai mo le atinga e no tato Itumalo.
alo pe whaile mea nā. Sau wale manuia ma lou taimi, mai sau fol taimi. Alo nei tu aso ia ua wala watu, o masina lupe. Pe ono whatu al whongoli, e iei fol taimi e whaalonga tā i masina lupe. Al whaalonga tā le leila. O te lo se whaila unga mai le spito wa matana fiti pute, tu ulo e lunga masina lupe. Yo e, wae, e alua i malona fia ula vale, le se taimi. Masina lupe, Sumaia. Sumaia whaisa upu tato i Itumalo. A maea, ea ono tau sila lola ia i le pa ia, ma le mamalu leo le tato i Itumalo. Le tato vaenga whai, o lewa fio maimtala mai au le so. Kawia. Lau sunga i. Tailava. Mais tatou pati o le la o le asi il tatou polo keti polo tatou seleni 3 miliona. E se alsa una ngal tai ia e se foi il tau mafai a 3 miliona al tatou tu peto tele tatou. Hei malo faftai o te moai fatu lou le suol sunga al tai sunga iai a eva mitai o wafu el whenga iai male tātou whainga alotu le tai au whātu lou fo ele pa ia o le sase tolu ia o sunga i whaife au e pe ona lala mai talalu manei o te fia e mal whaafetai i talalu malea o ta mā ia o pa ia i tapa au ia o le tātou Itumalo. Ia le fio le malu, fio va fusuanga, pa ia le taulangi, a fio susua, a fio tua o pepe, a fio le matua o satuala, ia le atua avao, ato niu, ia fitalainga, ia atu i moi ava, ia a fio tu sani le fai ao, o le sui tai fono, o le vaenga, ai maise o le mato o fono whaavai, ia a fio le fionga ia tuala tamale langi ia whapea foi le fitalainga ia whinau le laun fausia ia ai maise o le paia o la silasi wa whamalulu atu le tau uma o tau suafa au talitonu laisi la fia le atua lo tau wanganga o le fatu wa mumu vi ia le atua lo na alofa malona ngalelei paia i faletua matausi sao o le malosi o le tatou Itumalo malo whaftai lo tau afio mai maliu mai tala mai o ao ia e mai se fo i le tatou Faleaseela ia o leu te vai atu ia o noa le mata ata o nei e toa lua sui no atu i oe i le whengai fo i male molina tunga wa o whina Roma ia ma le apai whailau tusi leo lo tu mai fafo ia whaftai tele ia atoa i male lango atoa al tatou Itumalo ia malo whaftai tel tono pa ia lava ia wale ainga satuala ma le tama satuala ia tainane le taulangi ma le matua ia le mamalu fo ia nganga eolo ma le tu lau ftalainga tu sa vailu tainane le falea ana ma polo e wha tangata le vau ia e maise o to ma aunga manu o sala ia o pa ia whata o ia o le au te o le onga o tātou pa ia masa e manu le tātou taimi ia o na iai leo le talitonunga ia o le au oto atu sinatala ia e uinga le tātou fon whaavai a toai male ati na e waiai e na ona whaamalulu atu le nei tūla a whai ele i o atu ia sau vaenga o le tātou whaasoa malu ave i fale whaamalulu atu ua faisi uti o le taimi ia atoa i male toa tele o le tātou Itumalo e valu nuu ia o le lava sa tau whaasoasoa ai au le popole lea ua mai au na tanoa le taitai fono ia pole sunga le taitai ia le whaangasolonga o le a whapea foi o na toa tele nisi o le tātou fono whaavai ia o le a whapea na soala upule ia malufi melelei ina ia whaao uma ma whaasopolia uma le tātou Itumalo i le tātou whaasoa e pe ona iai le
le whenga i fo i o le tātou vaenga whai ia ma le whao ina mai o le tātou fuafuanga mo le tātou seleni. A whai e sala i le umi tātou ia leanga e toa tele le tātou Itumalo. Ai, e iai alta tonunga e o te mai ale upo le tusia mātai o e lua suma lua whai upo e tolu fitu, tolu walu, tolu iwa. Whapea mai, o na whetalai mai eile o Yesu ia te ia. E te alo whātu i le ali ilo atua, ma lau loto atoa, a nganga atoa, ma lau manatu atoa. O le polo inga mua le nama le sili. Ai whapena fo ilo na lua. E te alo whātu i le lua te tua oi. Ia pei o e lava ia te oi. Whapena le a nganga le vain whauwhai. O le alo lofa, le ua fio mai ai, ma tala mai au, e whaahilo atu i le tātou Itumalo, e tūlango le lango ma fsosoni atu, i a inga, o nuu, ai maise o tangata taitu o tasi, mo le whaasoaina, o le tamao a inga ina ia le lei ma mautu, o alfina ngalo tonu leo le atua, ina ea soifua le lei, soifua ma le whealo fani o na tangata, ia ma ia whapeo na soifuanga whamaoni, ma le ami o tonu. O le tulanga e peo na iai le fuafuanga le al tato fono whaavai ia se i tula ia i lunga lau fionga tusani le whai au ia e fia sila fo ia le vaeng whaufai o le sui tai fono lea a le vaenga ale matu fono whaavai tula ia e salilo salirivi o ila vaina tau fasi o i tonu o le tātou vaenga, tātou fale, ai malolo o le sai. O mai tātou te oa, ia lelei. O le te leo le tātou soani mo le tātou miliona sa au mai. Ia lo whapea na ngā lulu e ai, ia le suita i taifono, o le tātou ofisinia, ia whapea fo le teutupe tūlanga e awala mai fsoswani ina ia whapea na fsoswani le tātou miliona ia ona e fuafuatu e toa tele tātou ai le awau. O le mai o tā pena le ta iala mo le atina o le Itumalo e lima ta ina ia atina e fi whaatino i tutono le whangam Faleaseela o le ta iala lea o loo muli ta iai le vaenga whaufai a le fast whapea fo i le fono whaavai le Itumalo. Lua, ua mautu le official fon whaavai la tau te waaia, ma whaatontonu le whaongaina o se leni mai le poloketi, tasi le miliona le Itumalo, e o mai le taiminei, o loo manino ma mātango fie le whaongaina o se leni, ma le miliona tā la ale Itumalo. Tolu, e siria ma le selau lua se fulu, tama ma teine a onga mai le whangam Faleaseela, sa fsoaswani iai le fono whaavai, e ala le tongina o lātou pili a onga, ia onga maua lulunga e peo le Universitea o ao Samoa, le Universitea o le Pasifika i alafua, ma te sese o se fsoaswani tele mo mātua 5 vai o le tātou Itumalo. O mai a tāpena le taiala mo le puipuia o mea tō tino le Itumalo, mai mala whaale nātula e peo tā whenga, ngalu ma matangi malolosi, ai maise o swing o le tau. Mai ana wha mautu atu mea whai ngā luenga pe tusa le tau ma le fitu se lau 5 sefulu afe mo le au ngā lulue a pitonu e valu o le Itumalo. Ua whaatou fisia foi nu o le Itumalo ma le mai lei pua se itulou o wale wha ititia o lea fili whaalafua o loo whaata ma ia iati na e le Itumalo. O loo whaatinoina foi le toina o la au le poloketi lea wale pui o ele pu e ai le suavai ai maise o le tau fia o ele ta fia i tono nu o le Itumalo o le tau o le nei poloketi e fa se fulu afe sa i dia lava e la fionga le sui tai fono ia male lau al komiti fa foe ina ia so soni fon fa vai
O mai ona wha matu atu mea whangota mo le au whaiwhaiwa o le Itumalo sa whaatu peina le SAFPROM e tau wala mai i le whono whaavai le Itumalo. O mai ona wha le leia le au wala ngā lue o le awhioanga o Faleaseela ma ua ngai atu le soani i si awhioanga o le Itumalo. Le tātou whioanga i Faleaseela o le amatanga le o le tātou o wala. Wa e tūlai mai loa le tātou whainga malo e ona whaata loa le o le tātou o wala. Ma whaile lei. Ua mai ona whaale leia nisi o whalea onga te tono le Itumalo e au fiai ma le whausia o pā o nisi o whalea onga mo le puipuia o le soifua o le whanaua onga. O lo whanga solo nei le whausia o le whalemai o le Itumalo e fo ia ele malanga mamau mai o kia mo te pinga e te ngata o le Itumalo. Sa matou whailoa i ma le taitai o le konkalate leo lo whaatinoina ngā luenga le aso na nafi. O le alava ua sauno manino le fionga ya fonti a o le i whaia le pālota ua alu le whalea lunga o le tātou wato le tātou whalemai. Mais pati. O lea foi sa tau tino, a o le i umal tau sangal nei, ua umusa i le tātou whalemai. A whai sau tō sila atu i Melbourne, lea sau ia i sa ualu solo e su e se container. Ia e mai ei me wha tō ngai le tātou whalemai. O lea fua uman fitona, o na whaatonu, ma fua uman lea vaenga, a le tupe le tātou fun whaavai, e tutongi le tātou container, pea o mai. O loo whaamalosia pulenga lele i ala i ngā lue whaatasi o sui o nuu, ma sui ta mai tai o nuu whaatasi ma le whono whaavai, a wale ati na eino i Itumalo i so se tu e o lava i pulenga nuu ma whioanga. Ia, se o Itumalo pele o le whangam Faleaseela. O loo tau mawhai nei ina ia whaapea o na tu umumusu i le taitai, i whonga whitalai, a toa fo i mali tātou vaenga i le au mautofi sa iai. Tau mawhai e mawhai o na whaalua i a sui o le tātou Itumalo. Ia mea umai whai ngofia uma, ia pe a mai lau tau whātua tuanga, i le tātou whai ngā malo me whai ei, na talanoa, ma sui se taimi. O na lewa ia tātou le pule pe a whai o lea. O le pule mai a utou, a le fuafuanga o lea mea, o na ua whai esto tele o le tātou Itumalo, ia, mai le tātou patipati. O lea o tō anga lava o te tautua ma le wha maoni, i tai ma le tātou vaenga whauwhai, ina ia tau lau o le tātou wha moe moe, pe ona iai. Ia, na i uru ue o le Itumalo, tā utu, ngā ngaifo, sa vaia, te whangamanu, sa whaatoa, Faleaseela, ma tā whaa, ia whaapea fōi, ia tanmalala. Ia o le tatalo. O fia tangi ia o le whaina o tangi o lofa le tātou Itumalo. O lautou pule lea, o mawhai ei o lautou. Kirikiria o sui whātau waa. E a vea ma au auna, i le paia maualunga o le tātou Itumalo. Whawhetai tele lautou wanga lelei, ai maise o le nei tolu tausanga, se fulu masina, mai mau pe ana atoa le tātou 5 tausanga. Whanua mau e a o mā tātou fuafuanga lea na whai. Ia, ai, watu malu i puenga. Wha malulu watu le tātou Itumalo ona wale o mātou whemisa i le ala. Lea sa sau noa le taitai, le sunga le lauli le mali atoa, sa iei le langono le vaenga lea o te aluatu.
ona e to finga o la utala sa fai ai le mafelo inga mal sui pale mia fa fetai tele le fa alo fa fetai tele le fa alo o te tu i lo tai tai ono le amio tonu a toa malesi tu e lei filifilia o e se mato Itumalo o te sau te alu te su e mea i le tofi o le whaitule. Lea o lea nganga lea. E ui aina whai nisi whai mai oa o le ave pasi. Oa ua pasi. Oa ua pasi. Ui ia o tute. Lea ngai. Ia e wha marurua tu e o lo whai mai tala. O e whai ni au tō wati na e le lei. Oa tō te whake na. Ia, tātou Itumalo le tala le nā. Ia manuia, ka manuia le atua, le tātou walo whaiva, le tātou whainga pālota. E le ngalo lau tō wanga le. E ngalo lau tō pule na tō, ai maise o lau tō whātua tuanga, pe ona veai la uli al mali atoa, ma tai tai. Ia, sa iei le tala le tō ina sa va in whai mai. I le Itumalo se wa mulfasi pale mia la auli sui pale mia ya se ufasi talo fai le tatu tunu ia amia tali haftai a mai se tatu pat tele no le ripule o le puanifo. Ina ua tapena le taimile o le aongo sui. E ona eto si file le ia tapena nga isi vanga whao whai. I longa e te savali atu mo lo whai longa. Ia e te tino le leima e au le leima tele au tupe whato atalia oe. Ia e setu atu asta to vai. Peo le filingo le au vai Yesu. O le au whaiwhaiva mō tangata. Ia le lana iai. Nā sa whaalupe vat masina. O te loa e sa leia waonga. Langa leise mō vao sa mō ki re roa vi whawhulwhai aim koe whapi. Ai ono sa. O le a veo e mtato o e pasi. Ia le whaalupe ia oi a oa wā pasi. E le ni pasi e le sia wai le kuku polo kolpuru. Ja. Paia man mamalu o tātou Itumalo. O nei mea uma no tautala tuai sa no atu fo i le fiunga e pola le fo sa no masina lupe. O le anganga e mātou te le masa o salo o tātou Itumalo. O uma o na osi tātou ainga. O le tātou ainga poto le nei. O le tau tu malai le nei, o le tau tu pai le nei, o le whangam Faleaseela. E le mwhai lana iai se si me sau e toe momotu tātou sotanga. E la tātou savali le tunga mau. Leo tātou mai malpoloketi, mai le to ala whanau, i le tunga mau. O le mātou langona na le nei aso, pa i o le tātou Itumalo, Hava tele inisi foi tamali i o le Itumalo le foi tau vā. Ai o te tatalo. Ia malama lama le lato va ai lumana i o le Itumalo. Ia manino le lato va ai le mea lea i ele va ainga masina rupe temile e le mo nei. La tatou ngā luenga e whai mo le si se lautau sanga le lumana i o le tunu. La le mea pena e sa mo i le fitus fultau sanga taluai. Leo tatou i. O la tatou tapenanga mo le si se lautau sanga lumanai. La tatou fua. E o maita maiti. Wa si i tia mea uma mo lato. E mawai aso le rupe. O le fuata malona lou. O le tai malona taanga. Al temine tatou ngā lulue. I le alofa moni le Itumalo. Ai maisia tatou whanau. Ia, o se mato upu whai ure nā.
Ala watu lava noa, se o tau sila i le paia man mamalu le whainga malang. Ona mato wo ila ia ua matua tau le leili sa nuisi fua moa le nei. Ia ma se na mai mene pe se naket mai le mektono. Ua whanga mektono mato le whanga mwhatsela. O si mai lau mai moa sui o le ainga o le whatua tua i le tua sa mo o tasi. Ua ta pena o lato foe mo le whainga palota to e lua vai aso. So wea. Tufatasi o tau ao, tātou whawhirai, sui, mai tumua. Itumalo whaleta mumua, tātou whawhirai, manu le leua, parita sala, talitau to vale. Pati mai, mo le sui le itumalo whaleta lua, wa au whalele, Mary, Pafowina, Kaeu. Pati mai mo le sui o le Itumalo Faleaseela tolu. Paloa Louis James Stowers. Tatou whawhelai le Itumalo Faleaseela wha. Ale Bena Ale. Pati mai. Itumalo sa nana momua sa maina pilisonge tuli matala talo papa pati mai pati mai mo le sui o le Itumalo sa nana lua pata Ryan Schuster pati mai Lufatasi o tau ao tātou whawhera i le sui o le Itumalo sa nanga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tātou whawhera i sui tau wā le Itumalo sa nanga wha. Pati mai mo tangalo tele, pasi poloa. Pati mai. Tātou whawhera i le Itumalo ana lofi no mela mamua. Pati mai mo ke solai a pulu tusi Upolu kuinga mala. Upatasi o tau ao tātou whawhenai a ana rofi numele lua. Ape, leuruenga so para. Pati mai. Upatasi o tau ao i lesi foi sui o ana rofi numele lua. Ai ono, aleki e te roma. Pati mai. Pati mai mo sui o ana lofi no mele tolu. Upatasi o tau ao. Angasiata talumasa. Valilio talumasa peto. Pati mai mo sui o ana lofi no mele pa. Pawhelai. Afa masanga. Leone. Mati. Masame. Pati mai. Tātou whawhelai le Itumalo ai ele tai. Aua paau, muripola, alo i tafua, muripola. Pati mai mo le sui le Itumalo whanela tai masama tau. Tātou whawhelai, te le ai, Kristen, au sange. Tātou whawhelai le sui o le whana ma Faleaseela. Pati mai mo masina lupe le atua vau kesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le Itumalo sa fata muamua. Anapu, sebetei, kuimono. Tupatasi o tau ao tātou whawhelai le Itumalo sa fata lua. Tupai, Saimasi, John, Memphis. Pati mai mo sui tau wā le Itumalo si umu. Tu anasi leota, pati mai. Pati mai mo le sui o Faleaseela mua.
Toi lupe mau iau tele pau December. Pati mai. Patasi o tō ao tātou whawhenai. Sui le tu malo Faleaseela rua. Fui maono, mai iau tō asako. Pati mai. Patasi o tō ao tātou whawhenai le tu malo lo to whanga. Kia ola i o sua lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Fui mo po ao talilangi te oniseme. Pati mai. Tu patasi o tō ao tātou whawhirai. Le sui le tu malo le pā. Tu bua i o ane tu bua. Pati mai. Patasi o tō ao, tātou whawhenai le tū malo a le pata i tū painunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tātou whawhenai le sui a le pata i tū painalo. Pātongo, Rodney, Chang, Kamasese. Pata! Pati mai whawhenai le sui a le tū malo wā a Ponti. Fui mono, tui, baitolo, opoia. Tu patasi o tō ao tātou whawhenai. I tū malo ano a maa mumua. Moe whawo Julius a kui takumai. Pati mai, mo sui o le tū malo ano a maa lua. Tō mata Nora Leota. Pati mai. Whawhenai koe le sisui o ana malua. Pati mai mo le iu, Ioane na mo stelefio. Alo! Mata! Tu patasi o tō ao, whawhenai le tu malo mai mauna mamua. Pauna, te makahui, kana lelei, pauna. Pati mai, mo le sui o le tu malo vai maunga lua, tamaleta, tainang, Jensen. Tātou whawhenai le sui o le tu malo vai maunga tolu, Nonu, Laulu, William, Mawia. Pati mai. Ia, ma le sui whaingo le motu tele nei tu mua. Le tu malo vai maunga numero wha tātou whawhenai. Tono, kua moli a mitona inisi, pati mai, ia o sui umana o le tātou motu tele nei tūmua, a wale whainga whikilinga Samoa, lua ate, lua spulumarima. Yo! Pati mai whawhenai, sui tau wā mo le tū malo, ka ngai whamaunga numero tolu. Au ni o mani toa, o te wau, le motea, o te wau fosi. Pata! Wā mo le tū malo, pasal le aga numero tolu, ki o ngai whong petalai, o whali'i, o le kola ka e maspau. Sui tau wā mo le tū malo, paloni lua, Yo nga leota laki la mos telesio. Suita vamo le tu malo paloni momua. Patelai. Nicola Arusa ale Muriao. Tato whawhenai suita vamo le tu malo pasane anga numero momua. Se umanu sa unoi malu nuku pai mata sua. Alo, suita uba mo le tu malu lava pasale anga numero momua. E
e tinganga matawhai na wina I inga. Pati mai mo suita wau tu maloka asal le anga no melelua. Mangele se kati kioi. Pati mai suita wau mo tu maloka asal le anga no melefa. Tea to ala beto. Pati mai mo suita wau tu maloka asal le anga no melelima. Ui I inga sione I inga. Pati mai mo suita wau I tu malo nganga honga no mele bua. Va awao salu alofo. Tato va pelai le tu malo nganga honga no mele lua. Se wa muli le tu unga fasi tona. Pati mai suita wa mo tu malo nganga honga no mele tasi. La pea laula wa kolasa Solomon na Paulo. Tato wa pelai itu malo nganga honga no mele lua. Koi sala umi lilo tuku yoane tuku. Suita wa mo tu malo vai singano no mele momoa. Pati mai, kami tu malo tau topi Roma. Ifatasi o tau wao, whawhelai suita wao I tu malo vai singano no mele lua. Tanga loa, lei lua, tupo, apa. Whawhelai suita wao lava I tu malo vai singano lua. Sua le sa whawai loli Timoteo. Pati mai mo suita wa I tu malo Falealupo. Tu mesebe foto se mantapa tiu. Suya le tu malo Falealupo lava. Se ufata e te wati sultolu. Pati mai. Pati mai mo tu malo ala tawa siko. Tai tu abe se yuli la paitele walo anga tai titi ona. Pati mai mo tu malo sa lenga mumua. Tila fono seive anta. Pati mai por suite wao le tu malo sa lenga lua. Dei lua sanato kaurene tofendi. Pati mai Itumalo pelobi lua Paula tane fiu iona o pelobi lua lava tato papelai fiu Paula tane conversio masa pati mai Malo sa tupatea asiata tuasibi setu pati mai whawhelai po I leisi suyo sa tupatea asiata tavui tafu sa lemao leoa sui muli motu tele sa la pai whawhelai ni tu malo palauri tolu ai ulitea misa toni ai upo pati mai mosu umana olitato motu tele nei salafai ya to mai stato per tele tanto che malo fanno persona Kuika oe sa wala ya malaina tablang ole tato wanga faina Atoa iai tule ono I sa la fai. Atoa iai sa fotu la fai. Atoa iai vai tutu ia sa le aula.
Atoa iai la vea I finao, atoa iai vaisingano, tia ma tia I tuau. Atoa iai le to'o faltoi a siata. Atoa fo iai, vai loa I palauti. O leo wa iai fitalainga ia leo moenga, sunga tui samau, sunga lo virofi. Ea tainane a ingeri taima le vao fonti. A inga matapa au o sa moa lava lea ua fatasi. Ato manatu lea ua folosi atu mo lautou whamarianga. Ia ua pei o poao e utu I timunga lautou taulanga patiri nei aso. O lea le tātou vaenga whao whai, mais tātou patpatele mo le whaaloalo. E tātou Itumalo. E iai le isi vaenga o le mātou whalauloa o nei mātou teito lua, ma wharitua o lo mātou malanga whatasi mai. Tau te sila fia le lei, a le atoa le ainga e le manuia se me tasi. O le tu vai o tina o la tongne o me whamau popo, ta pena me tau mafa, me tau sami, lava lava ma me uma, whamanatu le lotu, ta pena me uma mo to ina. A wae le ma whai e ma sina lupe na tau ave na o ielon tofi. Tau ana ia ili tau tau tua alona wharitua. Tau mau le lima pe a oke kere fo I lesi kaimpu. Whapena fo I mātou uma lava o lea, mātou te malanga whatasi mai, ma le mawhtanga tina. Se tutu la I fol mawhtanga tina. Ea, o tina uma nao ngā ruenga. Walava, no foi lalo. Awa to titilo umi mai asu I tawailu ure I titilo I whaiwhea aua, awa to titilo. Tātou Itumalo, o le anganga na o le aso le ima le whamoe moe au matu manatu, le ngai nofo ai olo. O ata inga o le nei aso m whamoe moe ngā o tātou upu mtala, ai ai se upu a le tauta mali, whafo I mai I ala uli, I male a inga o le whatutua I le atua sa mo otasi. Ai la whatuia finau ma le tātou Itumalo, ia pe iei nisi me whaiu, ia e mātou tele I o se I whailoa I whiwhia ma le foi vaenga o le Itumalo le atu safata. Ia, manuile so. Ia o te whangaku le gei vaenga o le aso. Lele o kako. Ka wu si ui o le whamoe moe. Le pai o le kako kumalo. Faleaga. Sa mga kwae whauau rau kou. Whamoe moe whau mo le kako waso. Ore mai ka wa. Ya, ore ore foi pa boy, o mapera. Le fiora ni. Kai fogo. Mas sui kai fogo. Pa pere ma marore. Ka ko ainga fa ko de mosa o kasi. Wa mai nga ka pui sa bo fa ga ka ko pa kala. Bawa lea wa mai a foyo nga ko le kiu kwa le sugar ka ele pa no ku morka ko ma ka le so mga kulea ero pa kai a ku ra u pa ga sa wala sugar kai ba ro pa kai ba ro pa fai wa ai nga mo ngai e via ba ko le kumalo Paluo mako kopi. Mai o mau ale mako 2 miliona. Pau nga. A no fora o fioga kai fogo. A maguia fa mo ka ko vai fa vai. Mo nga.
ma ia wha ma ko whai pule. Kusa por minskar ka mai kai, wala wala ka. Aku nga umar so, biya le ku fa kai. Wa ngofo fale ya chaku ya maa. Le marelega ila usunga. La ulia maria koa. O wale fa alua winga ilumore. Kako pengamaro. E kasial mele. Ya uange ngalo. Masangu sa ngore bakai. Pare mia, sei malea. Amang wia fa ngore. Kasei uma luga la fatu kamaka. Ya nga, makaya le kako. Pengamaro. Ya Oso sela. Lava mapa mako pu magada. Ya. Wa uma bae nga male more kumalo. Akau fagala akau faya. La mor mako wa wa. Por mako fai fiab. Lea. Se kau faya ku se. Se me arofare. Ala wa. Mar mako kare sia. Morka kuma fukara. Ya. Kau faham? Sui kai famo. Sungai kai famo. Kau. Sole. Lau sua lau le bari koa. Ya. Lau ko fare. Ya. Lo pasé se. Ya ve cara. Masina. Ya no vio que clay. Lo que fale a la campoya favable. Ya, orang pasti sih dia. Lefaga. Ya, orang Lefaga deh, ke pasir sih. Coba deh, kau kelai. Oleh suar bae ngafai lelaka. Ya. Bae ngafai. Kako ai ngafai kuah. Ya lau kau fa kemari dia lah kau fayap. Sole. Ya lau kau fa kemari enggak. Ya dore, amau sa. La mau sa bo fawap. Tapi ngai malu moro na ku ai. Ya le ficar leo le va kemari.
Ya. Ole. Ole suaka suara. Alau ko vai ngau pa lua fe kala. Ole fala lo le ka penga inga le fionga ya le malu. Mal malu. Ora ko ai ngari. Ko fare. Oi dia, le ko fare. Olha. Iya. Olha. Ya, lau avião ale sui kai leo kalaki. Ya. Ola ke kusi le wa ka penga inga le. Ka de sia. Se makwa. Ka sasi kele se. Ko vale leo kalaki. Ya. Memori aku lau ko faile ke kusile wa ka penga inga le wa o mare. Kale sia li musala kala. Sui ke fongo. Ko lupe. Ya, lo vio ver sui ke fongo. Ya, wa ka penga inga lau. Ke kusile le sunga le wa o mare ma ko kale sia le ni bekele. Ko lupe. Dia lima selau kala. Oh dengar. Mulipola angal. Oh iya, oleh kemaikai. Siawo dia sakit sami sekau kupe. Oh, Ana Rosa. Ya, wakape ngai wo awa kape ngai matinga lau ke ukus. Ni masalah kala. Oi dengar. Siapa que você? Awe. Oi. Wow. Ya, levo ye mau siau fa banguyaga. Ye siau kemai siau kusi dia dia. Sorry. Ole mangingo mo ko bea. Ya, fui maongo peti. Ya, wakape ngai nga foi kebai ke ukusi le bala usunga. Fui mapoa pe. Pes. Wai dia. Faleaseela ka kongole. Faleaseela. Ba malulu aku. La mako ko fa lolo mako wa orang ke kusile. Da ke ko fa pe ma ka ye fa le mako wa. Wow ma. Kai berenga fa lolo. Ya, mangele. La fio nga mangele. Ele mafainga. Wo ila no le. Pongari. Mangele fia. Lu sana, kai lu sana. Mangele ai. Mangele. Pongari. Ya lau. Siau kemai mengi dia. Wireless. Masaka Valerio.
po vale lia foi ya ya ulia kemai falalo mo lau suga Ere ko ko la ta ko pai kule fongo la mo fongo ai masinga rupe kes iya lu sana pala ya o mako foi de falalo o mako foi pure mako sui faliori ya de voy a vos siang kemai serei kuai Salah Paulo. Salah Paulo. Ya, olau. Belum pada. Kapengai de. Ya, wow, mereka Malaysia. Wow mah. Pakari. Ia, o lau fa, o le mea lofa la iti le mo nai o ia e o mai le fast. Tō tele o tau ainga o mātou le fast. Ia, nau tofu ma te utusi. Ia, o le mea lofa le mo whao de tane fiu, whao de tane iona. Ia, lau te utusi na. Ia, whapena fo ile a fionga ia tō mata. Lau te utusi lea. Ia tamale sa folfolava o fiu ia lango la inga o se o lunga o sa foku lau ka sengi ia lau ke kusi la ia fa uma loa oi ape ale ai ole ne alo fale mo taua le far kuarka ko pai se au ko inga o ko le ko mafu le taua ia le kau ke mafuka ma le mako farikua mako foi fiau le sai le to ina fa tonu le ang sa ule lango mai ka ko ainga fa kukua le wa ye langa lo pa se ko fo ya i bela la lai wa le lu se la kala wa uma ape ya langa le ku musu ba ku va fie ya lau lo se la kala le ga falalo ka penga inga le balu oi mo ai ya ya mau dei le per ko mang malo le o kuingi beri ya le vo ka penga ia langa siang sele lo serau Wow, Falele. Mary. Yeah, that's your money. I give you the Balova. Hey, ao mai ile fale kual vai fe au oi. Vai loa. Ya, o le Balova nga maua ma fale kual vai fe vai loa. Wai o Sabila. Wow. Ya. Ia, mo le whale nei a wanoa tā ua e tūla ia i malanga whālualo. Ia ono le nganga o whātumulia fōili fia le nei aso ono le nei mawhitanga i ia le ali. Ai, lau sunga le taitai whono, la uli le mali e tua, o suli o tuala ta male langi whai toa i sa whātoa, i leto e tau whai loina le tātou sotanga o le mea lofa lea, mo lau fionga e tasi le awhi tā la. O se mea lofa ua tāpena ina e au nei o tuala tamale langi ona masina lupe, mo masina lupe makesi, to e lupe powo ni semo, ma fui mo poao pefo ni semo, ia o la la tau te loa ina au,
e lima se lau ta la mo vai fa fai e la wo fionga le fong fitalai li o ta e maspau ole o lo fa fine o li o matangalu o lo mafuta nei ia masa tali e fa sino ia tau ia o le o fai me alofa mai ile me alofa le mo la o fionga lima se lau ta la ia o le nga fa ftaile fa lo Hei hei. Ho ho. Ia tula I lava male fa alo soli tui nai lo to pa ia malo to mamalu ne ia fi ia ole alo le tula ia e moli atu fo ise me alo fa tau va mo sia uo fa pele o lo tau va mai ili fa sale le angatasi le atinganga la wina I inga ia ole me alo fa tau va le o sa mia mo oe manuia tele lava lo fa moe ia manuia fo tato ainga ha fai fa tai Wa utura ia tu malanga ngol fa alo o pa ia lava malu masa o le so le lava wa to oto I swalo ma vatia ele to o ia se fa mtalanga sengi ale ala lo utura ia o le sui fa o liolio le fionga swafa le malu anapu te fui mono taua ina taua nei o lo ia I neu a inga I ngā ngaifo. Wa saunia e le whānaua a whaumui nāwa e laa ma whi I ngā ngaifo le vau le teu tusi ma le mea alofa whātau wa e lima se lau tā la. Talu ai o lo o fio mai le whaasina le fio ngai a tea peato ia o sengi le talanoa. O le mea alofa whātau wa ale nei a umalo utolua ia wala o fionga. E te tautu lai mai. Ia manuia le tutu la au wha manuitia le, vaenga wha upufai I polo kalame le nei aso. Ia manuia tele, wha aftai. Olha me vela. O ke mangaku nei ku na le aso. Ele luang I la unga le Itumalo. A o le ngei aso ke mangaku. O lele wa so ula fala wa kingi foi le makaralanga. Leo wa ka oko I langa kongu whakalainga masaunga o le aso. Ai o le kaimi wa vave. Fa pese mako fa makalanga. Lau sunga le kai o le. Wa enga fa upfai. Kaua ngai o fa ailo ngai kura le aso le lango ani ngai ainga uar vai nga fa fai mo le sila fia le vai nga fa fai o le ainga ngai kinga o le fionga ya sala paulo le o lo kurai mai le sori le sui fa oli au are pa ki mal vai nga fa fai o le mako lango e le fa ki le mako lango o le mako kamao sa vesi o mia ma vai eri e kupunga mai ai sala paulo o longa o a sala e ui anga re pa au mai o ka ko maku o sala kuala moso ma faolo ma le fangau i skaria melpongi me lingi ma fangau u sila le sunga le fa fengainga ya salilo mika mare mauso singi askaria a o alako o lo faanga o lo mori mai ia manguia lau kaumfai pero se mako kala ngai kura aso lau sunga kai o le vainga fa fai o se me alofa fa kawa ngai o le aingo sala paulo la ku lau sunga ngai kura aso pai ango kala ngo aku skai mo sola o le mako ki nga vai eri o sap pali o le ngo ke lo le mala mai sunga le pali sunga le fonga fikalai kupu anga sio mako ki nga fa pele ele mama ya mako la sunga pali ia ko lo loko awa upfai o ka ko malo o mako fa ko kuanga e ko ku lai mai o lau ke kusi le wa ka penga inga la ingo sala paulo o le fa nga wa mai eri masio mia ku nga ku la song oides
Whapea leo se mākou kala. Whainga ka o le sumari sunga o whawhenga inga kaulangi o lenga ka inga o kākou mawhukanga. O lau ke o kusi leo o kāpenga inga. E le whangau a sa vese o mia mawai e. Awi oi. Masinga rupe. E uia au ka esau e auskari o ngai kele au kupe. Ai ngai whainga ka o oi o le lea kua vau whawhukai leo o vai aku. O leo a ku ia ilo suafa lea kua vau wha popo le masinga rupe. O lau a fionga le makua o sa kuala. Mako kapua ia o whaiva o lau ke o kusila. Sala Paulo. O oi o le uso. E mongi le alofa. Mako ke le kai e whale lau sunga. Po lau a fionga. O au mamanga la kapua ilo ainga. O au mamanga o lau ke o kusila. Na ku nga ku ilo au ngi kula le aso. E o se mako kala o foi. Lau sunga le kai o le vainga fa fai o ko mamanga. O le afa mangui aku le usali lo le kurai mai o le kako vainga fa fai. Ia mangui o le kako vainga fa fai. Ia ko kurai mai kai fai nga malo. So i fua mai mangui. O te kula i lava maleava malmingao e tauai. Manatu foi o lele ua vela le fala. O ngai ei leo le manatu o le au sali lo. O le a le koe kai ma au pe o koe kosole le a faloloa. Ai o le mafu o le kula yaku. Ia e mongi ale foi kau foi le alo tātua tunu. E sili aku le kele o wa o le la au. Ia o wa o le tangata. Ilo o wa o le la au. Ia o le mafu anga lea wa tula iai. Ia e fai foi se tala. Ia whailo foi lupe o le fuanga. E ia le manatu sa whapea i a o whetalai tui sa vailu ustaimi ia o na whamai a mai lea e le whale ana lo tātou aso. A ia le langona ia o leo la tūtasi le whaivo pili ia e le whaututanga whinau ia wapea mai a lo tātou se whamtalanga ma le taum whai atu ia whetalai a wale whai ungaro nei tau au whianga mātongo fie. O te wawai atu. E o ke ainga mai tangata mai a lo tō mamalu. O na iai leo le manatu o le tautalanga tulou, le tūla i atu. O le awala atu ia i nai vaenga ia toa i titi. Ia ai o le whaaloaloa walo tātou vaenga whau whai. Le aingo o le whātutua i le tū Samoa tasi. O ana losa, o le tū whawhine oa. Ai whātulo watu, ia ana losa, whātulo watu i o paia ma suafa, ua whaea iai ainga le suafa mulpola. Ia ai o le atali i leo le au sali lo le uo. Ia o lea ua tawala toai se lima se lau tala. Ia tawala tau i lau fionga. Ia awalo tātou. Vaenga whau whai le whātou tua i le tua Samoa ua tasi. Ia e o lea ua mai o na amatu foi inisio o whailo o wāla ua fionga sala. Ia e le mwhai lava o na nātia le fitu e pula. Ia o na ie leo le manatu. Ia o le seleni foi lea. Ia tau awatu i lo fionga. Ia a wāle vaenga whau whai. Tolu salau tala. Ia o le fionga po le fitalinga i a ngā seata. Ia wāle lio peto. Ia e whaingta foi lo. Ia tau alatu i lau fionga. Ia wāle vaenga whau whai o le whatu tua i le tua Samoa tas. E lima salau tala. Ole fionga ia le atu a mau makesi. Ia makesi. Ma atu le swafu. Ia naua iai mea wala atu i nā ae manatu. O mea o le ala atu i lau fionga i le matua o sa tuala. Ia a wale vaenga whau whai. O le whatu tua i le tua Samoa tas. Ia na o se lima se lau tala. Ia o le mātou whamtalanga lea. Ia ae manatu foi. Ia o le atu ia lo fangia le tua tau le mango le ias me le ngang whalwalo. Ia nere mo me alofa. Malofa Afrikai ke mangaku o vela le fala. Ala o fionga i le kaikai
Yo le ngofo ai olo ka ko vai nga fai mo ai sa kung fongo. Mai le ko ka yu ku mau skala. Pa ia mo malu. Sa mari ko am sa ku wa kasi ai sa mo. Laurian mari ko am salu nga sila fia. O au res ka nga ku mani usila le fa ka sang kalwai. Kasi al mangulau ki ia sui fai nga malo. Sui fai nga malo wang ma kwa malo si le heta pipi. Ai fa kai ko lo fingalo. Leo wa kingi a fa mo ka ko vai nga fai. Sau sa vai yang ngafi. Palau dikas. O au resi makai sao palau dikas. Foi lalo, leo pepe. Le ango le su le mako kofi. Le sunga ia mu pola anglosa. Me le a mu pola anglosa e ui ang fakauva. Ai e sila fia o le e se makai o le kumalo. I ngei le fanga o ainga sa kuala ma kama sa kuala. Kaulangi penga ia ngao se lua se lau. Ngao se lua se lau ka wala ku lo sunga mu pola. Ia fa manguia le kual ka ku vai nga fa fai. Fa manguia foi ka ku kumalo. Ya, va kai bole ngo. Salu ai voi mana lofo wa mena voi fala ngo fo ai olo. Ya, mai okay kal kong foi. Ya ele lavonga mo ko le pa o si na fia. A kongo lo fa pele fionga pole sunga la u le mari ko. Ai longo o ingo au ainga ngai. Ile ngai va engo le kelo. Ya ai kaunga ia fa ailu. Mo sila fia ia o le kenge le ma ke mafuka ia o le alo fa singo ia buka ngano le ia le kui o le kenge le kui o le alo ko inga le o la fonga ma a fitu la fonga ia makingei ia msalo ngai so kanga ia e nga failo mo sila fia kala masingei fo ile fio mai mal kala mai ao pa kai o leke ma mangko yo ngai au ainga nga ngai so kanga nga ya o mele ya ka via nga o singa me alofa fa ka va e fa o aku i la ufionga a mesel bang fa pai e lu afele me alofa le i la ufionga le a na ule mari to ya ai afekana ya pai melo fo kwai le mako kofi te nga ya de kwa va mo singa mkes ya mananga nga fa loro mo ia nias ya po ngalwa o boy ba road po yo sa mo le o boy kia mo alo alera lo kurai klo o kamaya ke pe ko eu so makinga o kofa ai sai pipi mai ma uia lo ko foi mai lo kurai mai kia ya malo falo alo ai era inga sa kwala e kuam ke si ka ku falo ya ko papele lo me alo fale ala ku ya ke pe ni ma sera fala Roma. Le ai. Lai la lunga de leo. Wa uma. Ko kasia ko pipi. Ole suile ko pepu ni ka wa ni wala fa ni Mea rofa whakau waai. E tui nā tu so soani ni tātou vāinga whakawhai. E lima awhi tā la, a tōno isa teimi o nā whātea atu rea. Ia anga leile tua ni whaamoe moe ni tātou vāinga whakawhai. Tātou whaamoe moe ni tua. O ie manu e o tātou whaiva mele nganga whaalalo whaatai.
E ono manatu lea, e alanga o le whengita o lea fio maia, se uso tu ofe la fio ngai a te tu ave. E ne i fisiriane ia pe Yesu wa ingai. E me se for fe au malanga lo nga le tu. E ola me alo fole mo lo fio te tu ave lo se la tana. Wala nga fa lo fa ftai. Woma. Ya o ke mangaku le ye wa ngole aso. O lele wa uma nga fai lo aku le vale alo fore kumaro. I kako sui a wai o kako a inga fa ko le ko sa bo kas. Mai mangaku foi wa lo fa wa pa nga se mai ai foi puanga o lo fa nga solo. O nga fai le o finaue muriaku fa maruru aku waku langa uma wo yai ka ko mafukanga ile so so mo ngai yela fia lele ai le ia pau ba penga winga o me le laumei ya o le belea la suga le kai o le vaenga fa fai ya pura lo fo le kwa ko ngi mangu mo le fa moi o le vinga ngai fo i le kwa a manguia le kako vaenga fa fai o kako manguia uma lea ngai ai le kari kongunga kako rafo le wa uma mo mori kako fa kai le kwa kako fa moi le ko be uma ya nga kingi le o le fa moi kongunga le lei ai fa maru wa kuang foi sau ko mai kau yangare oia ale kumaro ngei pa ukanga ku sa ile o le fa nga lava ya kuma kila lo kako vaenga fa fai ya lo fangie le ko kai mo ko ka ko ma kanga fa ka ma ngi mala ri le ala ya fa ka ngu wai fa mo le banguia ya o buia ma le nganga ko bu fa la ro ya bangu kele ka ko ve wa malor fekalai ku sa vailu o lau fekalai ngale la au nga fausia fi ngau mangaku ngai ka au ia wa mawalunga ngai aso mau falolonga mai sel pa ia mawalunga o ka ko kumano ia ka ko ngunga nga se ai ka fekalai mai falolo mai dai ngai ia la mangaku mawalunga ngai ka au fi ngau ia le au saliro fo ngai ku waku ngo mangaku le o laula unga ka au ngai o saufa makalanga fo ngai ka au ia ka ko ngunga le ala le ve ala nga senga io e ka ko ngunga ngai ka ao fingau ia o le wa mawalunga ngai aso marka ko fisil fa inga o le wa e fa alo man ngai ka ao ka ko ngu fo o le wa ka kala ko nga pa ia le o le ko nga sa kwala o le ngaku ma nga fingafi aya le pa ia o le inga ka ulangi o le si maku ma fu aisia o le mawalunga o la fa alo le aso ngai fa pelo se fa makalanga ngai kula fingau ya wa fa maria inga le sunga le kai le la uli le maria ko ma ngai vaenga fa up fai o nga ko ki unga ma fa lo longa ile so ya ile ka ko ngunga ile ku ma o sa ma ko fa mkalanga e fai fo yo fai vo pule a fai vo fa lo alo ngo manga ku le fa pe o le fa ka mari inga ile ka ko ku malo e afe kala o le ko fa e afe kala o le mea alofa e lua afi a ku whakasi e wha afi ka la o leo wa whai mea alofa mai le a fionga le la uli al mali koa mo le fionga ia kuala kama le langi kas e lima se lau mea alofa o le mea alofa le la uli al mali koa mo le fionga i le makua sa kuala ia le kua vau e lima se lau o le mea alofa ngai mai le fast mo kuala kama le langi koru se lau
Me alofa nge mai le fonga whakalai mo le ainga o vai eli msiomia. Leo waka penga inga le kia kusi whafkai. Mai le fonga whakalai mo kuala kamalelangi. Leo waka penga inga le kia kusi. Ole me alofa waka penga inga le sunga ya te lupe. Mo mafui mo poao mo kuala ionga leo wa saungia sereng e ai foi le me alofa leo wa ya kia ka penga inga le sunga le sui fa oli ya va tongo mamana le lei mo le sunga le kai o saunga e lua selau Tingau o lo lafo lea leo wa ka penga le ka ko wainga e leo mga kuningai ka au ua whaamare inga ngai aso marka ko mafukanga wa maria lau lupe sa ku le koa wa maria lau wia sa whaka i le vasaluloa wa maria foi lau kalo sa ku le pai loa wa maria foi lau kolo sa ku le fusiloa inga ua pai oa pai lau e pei o upu e whai le waa o kanga loa a upu foi e whai le papa le whakolokolo ngā kama wa malia le fanga i pau wa kue le fanga i fo wa fa malo le fanga ya ea o le ngai aso marka ko mafukanga fa afkai kele ku sa vairu fa afkai le fa lalo e mai sel pa ia ma walunga lo ka ko ku malo ngai aso anga le leile akua fa ku ku mu me wa fa ngau winga ngai aso le liwa le lupi ile pa ia la o fainga ruenga kofi le akua alo fangia le akua ya fa fu lolo la ko soifua uku pupu inga ko fa ma fa ukanga a ware kausinga o nganga o ka ko ku malo inga ia paro kakasi ya masinga lupe makesi masinga lupe ya le nganga ngai ka yao o la ku inga ku le sungal tai tai o saunga nga ke ko fa winga i ka ko se kalo ma nganga fa lalo mata i la o fio le tu. Ua toi fo i atu i la o fio ma le loto whaafitai. Whai fo ia mai langi au whamanu ianga i lunga le nei maafutanga. Ai mai se o le teitai ma le vaenga whaaufai whaatua tua i le tua sa mō utasi. Whamoe moenga o te toi o le nei aso. Ia whaama malu mai o aoanga le lei. Manuia sa moa o ao. Mai e tu mau i o mātou lunga, ma lunga o lau whana uma i le lalolangi. Le manuia, le file mu ma le alofa tuna o tele o lau o fio le atua le tamaa. E alo ma le nganga pa ia. I le neila vaso mai o i le whaava vau e whaava vau lava. Amene. Yeah.
Oh, my yes. I should have a weird way of